manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Ia, e faatalofa atu foi Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi o le aso 26 ua mavae atu le Kerisimasi i le aso ananafi. Ia, e o lea foi ua taumafai e faaauauina ia le tautua ma le auaunaga ina ua mavae atu. Ioe, Samoa le feagai ai e le gata o Samoa, o Amerika ma ona territory. Ia ma le faamanatuina o le aso soifua o lo tatou Alii i le aso ananafi, le aso 25, ia o lea ua matou i ai i le aso 26. Talitonu o na ua aso 27 outou i Niu Sila, Ausetalia, ia ma Samoa, ia ma nisi foi lava vaega o le lalolagi, a o i inei lava ia i le atu le Malo tele ia ma ona territory, e i ai la ma Amerika, Samoa, Tutuila ma Manua, ia o Puerto Rico, o fea, o Guam, ia ma isi lava vaega uma i lalo o le vaaiga a le Malo nei. Ia pei o lea faatoa aso 26 lenei, ua tea atu ia le Kerisimasi i le aso ananafi. O le mea lea, ia, e toe taumafai lava e momoli atu ia le faafetai tele Samoa, ia ona o le feagai ai ia o lau tapuaiga i so o se vaega, i so o se tafa o lenei lalolagi, po o fea lava le vaega o le soifuaga nei o lo o, po o fea o e mafuta mai ai, ia ma lagona mai ai sa matou tuualalo, sa matou auaunaga i aso taitasi, ia o lea ua maea. Toe lava la o le tatou faaulufale atu o lou soifua ma lou ola i le aso o le tausaga fou. Malulu matou i Amerika nei, malulu lava, pei ona ou fai atu, faatoa faatoa oo mai ma official le winter ia i matou i le aso 21 o le masina lenei. O lea lava ua malulu, ioe. Ae ui lava i le fesuiaiga o le tau, ae faafetai i le Atua o lea lava ua maea lemu atu lea taimi o lea vaega o le tausaga, uma atu fuafuaga ma tofu lava le atunuu, ia ma latou tapenaga, o fuafuaga, o a faamoemoega faataoto i totonu o aiga, o faalapotopotoga, o ekalesia, o so o se Malo, e i ai foi lenei Malo, le Malo tele o Amerika, ia ma le faataotoga o ana fuafuaga, o ana faamoemoega, o lea ua i le vaitau o aso malolo. Manatua foi o le tele lava o i inei, uma le aso Kerisimasi ananafi, toe foi lava le tele o galuega, ioe, nei. Ia, pei o le tele o galuega sa toe foi i le aso, pei e faapena uiga o nei Malo tetele, e faaletele tele se taimi e malolo ai, ona e pei o lea e faalagolago mai le tamaoaiga o le lalolagi. Manatua foi, tasi lea mea ua ou iloa, ioe, ina ua ou nofo i lenei atunuu, o le tele o aso malolo e ono affect ai ia le tamaoaiga. Ioe, i le faataavaleina, i le faamomoeina o galuega, o tamaoaiga, ioe, pei e faapena mafaufauga o nei atunuu tetele. A tele foi aso malolo, e ono afaina ai ia le economy a lea atunuu, ioe, ma lea atunuu. Ia pei o se faleaoga manaia, o se faleaoga lelei lena e faaii foi o le manao o le tagata ia fai aso malolo, a o le vaaiga lautele lava ia a atunuu tetele ia ma lona tamaoaiga, ia pei e faapena. O le tele o aso malolo, ia e tatou te vaai ai foi e ono afaina ai ia le faataavalea o le tamaoaiga o lea atunuu ma lea atunuu. Nai mataupu taua tele ia, e lelei ona malamalama i ai o tatou tagata. Ioe, e pei e masani lava tatou i le faapea se matua leaga tele le leai, ae o le vaai a nei atunuu, ia o le a tele foi le malolo, e ono aafia ai ia le economy po o le tamaoaiga o se atunuu. Ia, ae i ai le talitonuga o lea foi ua taumafai mai lenei ia o ana nei, ia se i tele a tatou tala e fai pe a uma ona tatou ave le viiga o le Atua e amata ai foi le tautua. Po ua leva le afiafi po o le a le tulaga o lo o i ai le tala o le taimi, e le mafai ona tatou o ese ma le faataotoina o le amatalia o a tatou galuega i totonu o le tatou potu faasalalau nei. O le mea lea, o se mea lau faafofoga tatou afe, ta se tatou pese, ioe, viiga o le tatou Matai, ia foi mai foi lea ou te faia se tatalo e amata ai le tatou auaunaga o lenei afiafi. O se mea lau faafofoga. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, ua aulia ma le manuia ua maea le aso sa taupoina e lau fanau kerisiano i lenei lalolagi. Ua matou tea atu ma le faamanatuina o lou aso fanau, o lou aso soifua i le lalolagi nei. Faafetai Tama i lou agalelei. A o lea ua matou agai atu i faitauina o aso matou te o ese ai ma lenei tausaga. A o le tatalo Tama e alofa taitai lo matou ola i ni nai aso a o totoe ona matou aulia lea o le tausaga fou. Ae valaau lava i lou Agaga Paia, tau toalua lo matou ola. O oe o lo matou Atua, o lo matou Tupu Silisili, o lo matou ola e faalagolago ma faamoemoe atu ia te oe. A o lo matou ola e le tonu lea, feagai ma lau afio. A o le tatalo o lo matou Atua, alofagia o matou tagata agasala ma le leaga. Faamagalo i matou uma lava i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Ui magalo mea uma i lou agalelei faasoa i lo matou ola. Iesu lou suafa ua ole ma valaau ai. Amene. Siufogoga matagofie o le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia pei ona outou faafofoga mai ai, ia, i le lagiina o ona viiga, ia, ma pese tatou te viia ai le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai. Ua pei ona ou fai atu Samoa, ua malulu lava matou, pei lava ua fai si leotele o au, a pea. Ia, pe lelei foi leaga o le isi taimi ua fai mai ua le lagona atu, o le isi taimi ua fai mai ua leotele tele, ia, Good. Ia, e i ai le taofi Samoa lea ua tea le Kerisimasi. Sa tatou nonofo ma tatou vaai pe i le taimi tatou te agai i ai, e i ai le mea e tau o le Christmas Eve, pei o le aso foi lele o lumanai le Kerisimasi. Lea la ua uma le taimi o le Christmas Eve, a o lea o le a tatou taupuleola ia le New Year's Eve, o lona uiga o le po o le Aso Lua ia i matou i le vaiaso fou. O le va lea, mai le Kerisimasi ma le tausaga fou, pei o taimi tulimatai ia o lou soifua ma lou ola, a o tatou iti lava, tatou laiti, tatou talavou. O taimi fiafia ia o le soifuaga ina o tatou i ai i aoga tulaga lua, tatou o ane i le intermediate, tatou o ane i high schools, i kolisi, tatou oo ai ina tatou, tatou te oo mai la ina ua tatou o ese mai ma taimi aoga, ua fai tatou ma tagata matua, ua tatou faigaluega, tausi o tatou aiga. Ia, ua ese foi na mea tatou te le o toe naunau i ni mea o toys. E malie le soifuaga. E pei foi la o lau matamata i lau fanau, fanau a lau fanau. Ua oo ae i le mea foi lele pei e iloa lelei e tamaiti le mea o le Kerisimasi, e tatou te tilotilo i mea o mea taalo, toys. Ia, sosoo ane ai ina le faasolosolo ina matua, ua le toe naunau i toys, ae pei ua vaavaai i mea foi ia e teuteua le tino, lavalava. Pei ua vaai faapena i le suiga o le olaga lea ou te talanoa atu ai. Ua oo foi la ina sui loa ua tea ma le tulaga lea ua faasolosolo ai ina matua ua oo ina teen. Ioe, ua le gata la ona vaai o lavalava e manaia ai le vaai a tagata ia te ia. O lea ou te matamata e le gata ua tea le taimi o lau fanau, a o a latou fanau. Ioe. Ou te vaavaai i a latou meaalofa. O atu lau fanau ananafi e avatu ma meaalofa. Ia, ma ou fai atu lea i ou grandchildren o atu, ou fai atu, o a ni meaalofa? Aua o tamaiti, sa fiafia i mea o toys, mea foi e o aiga e o ai mea foi pei ni taavale, pei ni uila afi foi, a ua le vave ona le fiafia i ai tamaiti. Fai atu, o a la mea na faatau o lau, o a meaalofa au matua? Fai mai, o seevae, brand names, brand name shoes, Nike. A le laiti sone le auali sone. O le uiga o lau tala, o le vave na aafia mafaufau o tamaiti i le taamiloga o le lalolagi, taamilosaga o le lalolagi. E fia la tau o seevae? Fai atu, sole. Ioe, pei o faapena, o le a le meaalofa a oe le isi la le isi au meaalofa? O lavalava. Matuai mamao lava le mafaufau ma mea o toys ma mea tau meataalo. O lona uiga, o le tausaga la lea, o le mea manino lava, e le toe mananao foi la i ni meaalofa faapena. E pei ua vaavaai atu i ituaiga mea foi lele o le card ae momono ai i totonu le tupe. Faigata ia ona o tatou tutū ae taavili le lalolagi lea tatou te ola ai. Ioe. Tatou foi la o matua, e le tatau ona o tatou faatagaina tatou fanau e taamilo na o latou i le taamilosaga lea. Ae a? Tatau la ona feosofi i ai ma tatou i totonu o le taamilosaga lea. Tatou te taavili faatasi ai ma tatou fanau. Aisea? E sole e vave le taaviliga o le lalolagi. Vave ia, vave ina sui. E pei o lea ou te fai atu, e le o mamao tele atu lava i lau vaavaai i lau fanau ma latou meaalofa e ave i a latou fanau. Vave ia sole, vave ina sui ua o ese, ua ituaiga meaalofa foi lele ua manao i le iPhone 16. Pei ua lea ua savali i le 14 tausaga ua teenagers le toatele. Ua le o toe mananao foi la ni mo ni mea o ni toys ma ni mea faapena po o a ni mea. E pei ua mananao ituaiga mea ia. O le a? O le iPad, o le laptop, ioe, o seevae. A o seevae foi la, o name brands. E le mananao i ni regular shoes. What a life. Feagai ma tatou. Ia, ou te ata la ma ou tilotilo foi lele i si au fanau le vave. O pei ua amata ona tau, lea la ua oo foi la lau fanau i le mea, i le taimi foi o au ma latou. Pei foi lele, pei sa tatau sai i le taimi lena ona o le televave. Lea la ua oo i ai lau fanau i le mea lea. I le tilotilo foi ia latou, ia latou foi fanau, oka se vave, vave o le taamilosaga, o le suiga o le olaga. Ae le mafai lava ona tatou tutū, ae na o latou, na o fanau e o ai i le taaviliga lea. E tatau lava ona taavili faatasi ai matua ma fanau, ina ia aua ne i mamao le gap lea. Ioe. O ana nei, sa ou tuu atu ai i luga i le page a le leitio, o le se tasi o afafine o lo o sailia e ona matua. Ia, lea sa ou valaau atu e asi si ou tina o Vaitupu, ia, ma ou fesili atu i le tamaitai o Emma, e saili mai po o a information o le tamaitai lea. Ia lea la ua lafo mai, ioe. Ia, po o le a lava le ituaiga, lea e faapea mai, everyone please share and help us find my niece. Ia, pe la o le aunty lea aumaia le, o le igoa o le tamaitai o Drainer. She is 27 years old. 27. She's not a teenager. Ua matua. 27, ua adult. 27 tausaga le soifua o le tamaitai o Drainer mai le aai o Utah. A o i ai nisi o faalogologo mai ia te au i le taimi lenei, a o e maua se avanoa e te maua ai ni information e i sia foi tamaitai. Ou te vaai atu i le suafa pei se tamaitai Toga. But pe Toga, Samoa, Fiti po o ai lava, o le vaitaimi lenei o le tausaga, e le tatau ona toe tulai mai ai ia ni tulaga faapea i a tatou fanau. Ioe, o vaitau o aso fiafia, o vaitau o aiga, o le vaitau e paga lava. Ae tago nei e see le seevae o si tamaloa lea, ou faalogologo i ai, pisi solo si ana taavale, ioe, saili i magaala. Ia o Utah pei tatou te vaai i ai pei ua snow le tele o vaega o Utah. A le fealuai le taavale, ioe, e oso i luga o le freeway, alu i lalo i magaala, o fea le mea e maua ai. Tago foi lea e faataitai ina e ueaina ia seevae o si tama sia. Na ua i luga, it's all over Facebook. Lona uiga, lea la ua ou sau au i le platform lea, a mafai ona ou fesoasoani ai e maua nei se isi na te maua ia si tamaitai. O lea ou te vaai atu i si tamaitai ona aulelei, ioe, o le mafine, ae pei uma lava e tau i ai ni ona e le atoatoa i ai uiga pe ia ou te musu e tau le upu bipolar, ia po o ni a se ituaiga lagona faapena. Ae le tatau ona take advantage ai se tagata i nai alo ia ma fanau o le atunuu. Oe a faapea ua i se taavale a se isi, a faapea ua alu ese ma le sitete o Utah, po o fea lava le sitete o e faalogologo mai o e maua, e 27 tausaga o si tamaitai. Draina lona igoa, o ai le igoa, ou te le i toe vaai atu po o ai le suafa lea i ai. Ia, lena. Ona information, na o Draina is 27 years old, 5 feet 4. O lona umi lena. Has been missing since yesterday. Yesterday is what? On fifth. O i lela, December 22nd, just before at Christmas. Lona uiga le aso 22, na misi mai ai, aso fia nei, 24 aso. Le ua 4 aso talu ona misi ia le alo i sia o Mele, sao lea Emma, o Mele lona suafa, ia lena. Faamolemole, le atunuu e faafogafoga. Le gata ia i tatou uma lava i totonu o le setete o Utah, o isi setete tutuaoi agai mai lalo i fea i Nevada, agai atu i luga i Arizona, faasolo atu agai i luga i oe po o fea lava setete, ia oo foi i California. Leaga e mafai ona piki e le tagata i le taavale, o le mea talosia, o lo o soifua, ia ola. Ioe, ae tatou te lagona uma lava oe ma au ma tatou uma tagata e fai fanau, aemaise lava le vaitau lenei o le tausaga. E le logo lelei, ua talofa atu ai i si tamaloa, i si tama e ana le afafine. Ua le nofo lelei e fealuai, fealuai lana taavale i magaala e masani ona agai ai lo latou aiga. But 27 years old, ia, a misi le ituaiga, ia, ua oo i le tulaga foi lele ua toatele lava o tatou faiaiga le age group lea. Ioe, tagata talavou ua faiaiga, but still, sons and daughters o Samoa, e le tatau lava ona oo i ai tulaga faapea i taimi faapenei o le tausaga. O le mea lea outou uma lava, ioe, le atunuu o fea le mea o e faafogafoga mai ma e maua ai lau taumanuo ma lau tauvalaau i lenei aso, ia manatua, a e maua loa se information, faamolemole, valaau ane Ofisa o Leoleo o lo o latalata ane ia te oe. A e maua loa sina fafatala po o le a lava sina tala o lo o e maua o i ai se tamaitai faapea, ioe, o lona matua ua 27 ona tausaga. O se tamaitai pei e foliga mai o le tele o lona toto o le Toga. Tamaitai Toga, ia e i ai foi sona pito Samoa pe a, ae pei ona ou fai atu, pe Toga pe Samoa, ioe, put yourself in their shoe and you will feel the same feelings. E le logo lelei ia te oe ma au ma tatou uma, especially this time of the year. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, a o maua se avanoa, faamolemole, ua ou tafaamolemole atu. Afai a e maua sina tala po o ni nai information e agai ia Drainer, Mele, ioe, o ai le faaiu o si tamaitai. O le igoa o si ona tamā lea ou te vaai atu, Alipata, o ai, lea na te faia mai le. Ia, o lena, o lena le atunuu e tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi saili le alo o le atunuu, ia po o fea lava le mea o maua ai. A o se isi foi, whoever is speaking her up, if you can hear me, if you can listen and you can hear me, please return her wherever you picked her up from. Ia, toe faafoi ia le afafine i le mea na e pikia mai ai. Afai o maua le ola o soifua, o le viiga na faafetai i le Atua. Ae ia aua lava ne i oo i ai le tagata valeina, ia pe maua ane ua le o toe, toe maua le ola. Ia pei o le augani lea a le tatou, o le sao lea ia o le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga ia te oe Samoa o e lagona ma e faafofoga mai i lau auaunaga i lenei afiafi. Alolofa ane, ioe, o Mele Latu, o Mele Latu po o Mele Latu lona le suafa o si tamaitai. Faamolemole, faamolemole, ua faamolemole atu le tatou tautua ma le auaunaga ia toe faafoi ia si tamaitai, ioe, i lona aiga, pe logo ane ia se ofisa o leoleo o lo o latalata ane ia te oe. Ioe, valaau i ai, ave i ai information. Tusa foi la pe ae a faapea o e vaavaai ane o e tauiloa o le tamaitai lea o lo o saili, ia o lena, valaau ane, valaau so o se ofisa o leoleo o lo o latalata atu ia te oe. Tusa pe te masalomia po o le a lava, ioe, ta te le lava ta faalogo atu ua maua lona tino ua maliu. Leai se isi e fia faalogo i na news faapena. Ae po o le a le mea, o le mea taua, ia maua le ola o lea tamaitai, alo ma fanau. Ioe, e le faigofie le vaitau lenei o le tausaga. Pei ona ou fai atu, ua momo ma lo ta loto i si tamā sia. Ou te le iloa pe ou te matua ai, pe matua ia te au, pe ma te tupulaga foi. Ia, lena o lo o fealuai lava i siana taavale, ia ma pei e augani mai i le atunuu e fia maua ia si ona afafine. Ia o lena Samoa, po o fea le vaega o le lalolagi aemaise tatou i nei i Amerika o lo o e faafogafoga mai ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, o lo o, ia o lena, o le tatou galuega fai faatasi. O le tatou galuega fai faatasi. Ioe. Aua ne i naunau, aua ne i e ignore-ina. Ioe. Aua e te taumafai e ignore, aisea? Pei ona ou fai atu, tago e faataitai na see le seevae o si tama sia, ona e lagonaina lea. O le mea lea e talanoa atu ai le tatou, ioe, le tatou auaunaga ma le tatou polokalame. Samoa, faamolemole tatou galulue faatasi e saili ane ia sia tamaitai o Mele Latu po o Mele Latu. O lona uiga e foliga mai se suafa Toga. Ioe, pe Toga pe Samoa pei ona ou fai atu, it doesn't matter. Ioe. What matter is she's a daughter of Tongan, Samoan or whatever. Ioe, o fanau a lo tatou atunuu. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, vaega o le tautua ma le auaunaga masani, o ai ua aafia i taimi faanoanoa o le soifua ma le ola i le vaega lea o lau tautua, e aafia ai ia nai aiga o si tamaitai sia. Ia, o le pese o le a taina atu, ia e molimoli atu ai alofaaga. O isi na valaauina, na oo i ai le valaau a le Atua, ananafi le aso Kerisimasi. Ioe, matamata atu ma faitau atu i nisi, ioe, o moomooga alofa ona o le valaau paia a le Atua. Ae pei ona ou fai atu, a oo mai lava taimi faapea ia te oe ma au, leai se tatou mea e mafai i ai. Ioe, ae pau lava lea o lea, tatou te talia i luga o le auala foi lele tatou te ui uma lava i le faitotoa lea. Tatou te ui uma le faitotoa lea, pau le mea o lo o naunautai, o le taimi eseese. Ioe. O isi e valaau moto lava i ai, e fai moto lava le folauga. O isi e fai ina ua pula, vai upu a le tatou atunuu, o le finagalo o le Atua. E fai le pula, e fai le moto. O le a le uiga o ia tala? E le faailogaina oe ma au. E le faailogaina e le valaau paia a le Atua le tagata. Pe te mamalu, pe te taualoa, pe te le taualoa. E le faavasegaina e le valaau paia a le Atua oe ma au. Ioe, ae pau lava lea o si mea tatou te faia, o le a? Tatou te femulumuluai, tatou te faafemafanafanaai. Aisea? E tatou te ui uma i le faitotoa lea, o le maliu ma le oti, e eseese taimi. A ua le i oo mai ia te oe, le i oo mai ia te au le taimi, faafetai i le Atua, ae tapena oe ma au i o tatou taimi, ae mo le taimi nei, o ai ua oo i ai le valaau, o se pese ua mafai ona tatou lagiina faatasi, molimoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou ma tatou uma, ia i latou o feagai ma puapuaga ia ma faanoanoaga i le taimi nei. Ia, o siufofoga o le aufaipese mai le afioaga o Apolima-uta, lea ua fai ma pese molimoli ai alofaaga, faamaisega, ia pe manatua ai foi ia e pele i aiga o uo ma paaga ua faapea ona oo i ai le valaau paia a le Atua. Ou te se i ou faatalofa atu i nisi ua mafai ona oo mai i lenei vaega o le tatou auaunaga. Ia, faatalofa atu ia Sina Leo Laumua Tasitoa, Mei Tonumalii, ioe, faatalofa atu foi Laumua, alofa atu mo oe ma le nofo a alo. Tinousi Ieremia o Afa, faatalofa atu foi i si ou uso ia Taula Victor Washburn Tyan. Talofa uso, faafetai mo lau auauna maeaea i lena foi vaega o Ausetalia o lo o mafuta mai ai. Ia alofa atu ia le tautua ma le auaunaga siufofoga o le taeao fou. Kafa Schuster, faatalofa atu. Alfred Moafanua, my grandson asked grandma, my grandpa, e manao i se vae Jordan, new brand, ma le expensive e faiaga, ia, ia lena, a, pei o faiga ia a tamaiti lea ua i ai i lenei vaitau, a, ma lenei vaitaimi. Emma Jane Lawson, talofa atu, alofa atu i si loomatua ia Vaitupu Emma, faafetai mo information na aumai ia mo si tamaitai o lo o tausailia. O Tunumafono Ela Rata, ia faatalofa atu foi. Joe Tunufi, ia faamalo, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faapena foi faatalofa atu ia Matt Ross, malo Matt, long time no see. Ia talofa atu le tautua ma le auaunaga. O Galo and Semisi Sepeti, ia o lo o faapea foi ona mafuta mai fia ia lena. Faafetai tele Galo. Tasileta Amituanai o Afa, faamanuia atu ia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia o si ou uso ia Fatatoo Corsetta, ia faamalo, your Christmas was homely and relaxing. Mine was good, but a bit sad. Our last puppy said to Kalofai, sold to a farmer in outskirts of Brisbane, got hit. Really? Ia. Tasi lea mea, a, mea ia o pe ua sau le suiga o le olaga. Tasi lenei mea sole ese le faigata sole o nai mea ola, aemaise le mea ola lea o taifau, fagafao o feagai ma tagata. A, le galo ia te au, sa fai foi matou taifau. A, na fana loa e le leoleo, ioe, fana e le leoleo i fafo ua alu ese si mea ma le matou pa. Ua ta, ae fana i autafa o le fale. A, o i ina na liliu ai loa, ia, pei o au, ae pei lava o le matou aiga e pele iā ia si mea ola. Ioe. A matou o, a o i le faleoloa, ta te te i lava ua ta oo i le faleoloa, ae ta lesa, e moemoe atu i uta tua si mea ola. A, ae na fana loa e le leoleo. Ioe, pei o i ina na uma ai loa le matou toe fia faia faafagafao ia se taifau. Ioe, a o lea foi la ua ou faalogologo atu i le uso ia Atufata, ia, pei e faapena, a, pei lava e oti le tagata o le aiga sole. Lea foi la ua ta vaavaai i mea o palagi, a, i le tausiga o nei mea o taifau. Sole, ka fio la e sole, e fai foi e regular check up a le tagata i le falemai e le maua sole, ae le taugofie, a, le mea o le tausiga o le mea ola e pei o le tagata, a, pei o le pepe. Ia e faapena foi ia i latou ua leai ni a latou fanau, pe ua fai taifau ma a latou fanau. Manaia, a, e ese foi, faatalofa atu foi le uso ia Matamua Pauli, talofa Matamua. O Kaisalina Tamati Tufuga, malo faafetai ia le fesootai mai. O Benjamin Tuilaepa, na ou vaai i le video mai le Facebook le aualii ia sa faaulaula tamai sole. Ia se i faauta la i ai. Faaulaula tamai 3 i le 4 le matutua o tamaiti ae faaulaula e le aualii ia. Faaulaula i le a? Se tatou vaai la i ai. 3 to 5 years old. Faafefea ona tatou faia ia ituaiga mea sole? Ale, a sole. Ia, lena, Alfred Moafanua, ia, o lo o faapena foi Tuilaepa manatua le case o le teine 27 tausaga na sue mai i le LA Airport, LAX, e sau mai Hawaii. Now she's alive and safe. Oh, talosia ia faapena si teine lalo talofa e. Ia lena, tatou te misi alofa lava, ae tatou faatalitali ia po o a ni iuga. Ae faafetai la Alfred na ua maua ia lena tamaiti, same age, 27 years old, same age. Ia, e le faigofie. Colleen Torea, Merry Christmas to you and family. Ia, o Tuala Muliaga Tele, Malia Morrow, faapena foi ona faatalofa atu ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia faamanuia atu le Kerisimasi ma le agai atu i le tausaga fou. Leleiga Leota, o James Esera, faamanuia atu le Kerisimasi, ia o lena faapena foi ia Tala Taia T Taia, ia siaki le fale o Gapiki. Ia o lena Tunu Mafono Ela Rata. Talofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Numia ma le Alataua Pule, ia lena manaia. Lawrence Peterson, sorry. Ia lena faafetai tele, malo tutoatasi. Love you from Waipahu, Hawaii. Ua 25 minute te itula e 6 i le afiafi. Junior Aiono, Merry Christmas to you and family. Fred Iona, ia faapena foi ona faatalofa atu ia le tatou tautua Lua'i Pou Unasa Muavae. Faatalofa atu ia siufofoga o le taeao fou. Adam Sione Hanato, ia lena faafetai. Ala i Nuu Moana, ia o lo o mafuta mai i ina i Faleniu, Amerika Samoa. Lita Teevale, ia faatalofa atu ia te oe, ia alofa foi i si ou tinā, ia ma, ou, ma si outou aiga. Tina po o Tina Fata Heleta, ia lena, o Rita Tui Enderman. Talofa Rita, faamanuia atu ia le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe ma le aiga. Makerita Ioane, ia faapena foi faamanuia atu ia le Kerisimasi ia te outou uma lava o uo ma paaga, ia a le tatou tautua ma le auaunaga i lenei aso. Ia, le foi ou te vaai atu o lo o mafuta mai si ou brother-in-law lea, le susuga i le faafeagaiga, ia Lance Ulale, faatalofa atu, faamanuia atu le Kerisimasi, ia, ma le tapena atu i le tausaga fou, lau susuga i le faafeagaiga, ia, ma lou faletua, ia, ma le nofo alo. O lo o manuia matou uma i inei i Amerika, ia, manatu o lo o faapena foi lau susuga, ia, ma le nofo alo i Saaga i Siumu. Faafetai tele ia le feiloai mai ma mafuta mai. Ioe, o lo o tele na ua mautala le o mafai ona lea lava ua tatou i le vaitaimi o aso fiafia ma tatou oo mai i le vaitau e mafai ona tatou vaai faapea o aso tatau ai ona le toe i ai ni mo ni dramas. But a e manino lelei ma ou malamalama i le natura o le olaga lea tatou te ola ai, e leai leai ma se taimi o le olaga lenei e mafai ai ona tatou o ese ma mea ia. Aisea? Leaga o lo tatou ola lea. Tatou te ola e feagai ma so o se mea o le ola. O le taimi ua lelei, o le taimi ua leaga, o le taimi ua faalelelei, o le taimi ua fiafia, o le taimi ua faanoanoa, o le taimi ua ata, o le taimi ua tagi. Natura lea o le soifua ma le ola. Ioe. Ae i ai la isi taimi, o le tele lava o tatou faafitauli e create lava e tatou lava ia. A o le feagai o i tatou ma galuega matagofie o le tatou Matai, e manatua foi, e leai ni mea leaga e aumaia e le Atua ia te oe ma au ina ia faaleagaina ai tatou. Leai. O le Atua lea e te talitonu i ai ma lea ou te talitonu i ai ma tatou talitonu faatasi i ai, O le Atua o le matagofie. O le Atua o mea lelei uma. But, there is a but. What is that? That God, that same God allows, e faataga e le Atua mea le lelei pe a o tatou finauina ia i tatou, ia o tatou maua mea na. Aisea? O lena. A tatou finau i le Atua e faataga e le Atua. E faataga e le Atua mea sili ona le lelei. Leaga e leai lava se isi o tatou, o tatou lava e finauina. O tatou e le faapea se Atua foi lele a ta fai atu e tago, ioe, e musumusuina i tatou, ioe, e pei o la tatou. Ae le tago mai le Atua faapea taofi lou lima, pe taofi tatou. Le uiga na e faataga e le Atua le finau vale o le tagata. Ioe. Lea foi la e pei ona i ai tulaga faapea i lenei vaitau. Ia pei o mea tetele lava ia lea o lo o tulai mai i le taimi lenei. O le a? O le lea na ou faitau nei atu lava, o lo o i ai ni alii se toalua, o Yuko, po o Yuko, Yuko Fata, ia ma Fata somebody. Ia se i tatou silasila la i ai. Christmas Eve, ae maua, ioe, ae maua ane i le a, le raid a leoleo. Ioe, i le afioaga. Ioe, lea tatou te iloa uma, na outou faitau uma lava i ai. Ae manatua foi o nei mea, lea lava na tau lava lea tausaga, tatou faimalaga mai i lea tausaga, o tatou vaaia lava tulaga le lelei faapea i totonu o afioaga ia. Ioe, o le a? O le fai o mea mataga i mea totino, i mea na alu ai le afu o isi tagata. Na tatou vaai i le mea tau o mea faaleagaina. Leai lava se isi tala e mafai ona tatou alo i ai i tulaga faapea. O le a? Na o le vaavaai ma le alofa. Na o le tatou vaavaai ma le alofa i aiga i le tele o lo latou taimi i alu i le faaolaina o faatoaga, i le totoina o fai, o talo, o niu. E le ni tamai taimi na faia ai ia galuega. E oo i mea totino o fale, e oo i niu, o mago, o mea ua leva ona toto. Ioe, ua leva ona ola. Ae po o le a foi la le sese o ni tagata faapea i fanua, i mea tau i fanua ua faapea ua latou galueaiina, fanua tau latou, po o tau tatou, po o tau latou, po o tau outou. Po o le a lava le ituaiga tatou, e i ai le mea e tau o le a? O le feutagai i le tofa loloto ma le fetuutuunai. Peitai le vaaiga lea na tatou vaai i ai, e le i tulaga lelei. E le o se tulaga lelei. Lea la ua aumai taulelea ai toalua. They are in custody right now. I think so. Ioe. Le a la le uiga o ia mea? Le a le tatou vaai i ai i taimi faapenei o le soifuaga ma le ola? A o lea ua aumai le tala ua i totonu, ioe, o potu taofia ma tulaga faapena. 10 mo mea o fana o auupega malolosi e le faatagaina ma e le tatau ona i totonu o Samoa. Ia, a o le a la tatou te pisa i fana fai mai na avatu faanana e Laauli? A o lea ou te manatua, na ma talanoa ma Laauli i le tausaga ua tea nei, i le amataga o le tausaga na tea nei, i luga o lau polokalame lenei, lea ou te talanoa atu ai. Na ma talanoa tonu lava i fana ia na tuuaia, fai mai le susuga, leai se mea faapena. E mama ma atoatoa auala na avatu ai fana a lana fanau i totonu. O fana e faaaoga i faatoaga, e faaaoga e leo ai faatoaga, e le i faaaogaina e leo ai ni mo ni drugs. A lea na manino o lea e mafai ona ou toe tuu ae i luga le ma talanoaga ma Laauli i le tulaga lea. Na avatu le pemita, o le pemita, ioe, na avatu muamua ai foi isi mea a lona aiga. Leai ma se mea. Peitai, o le loto tiga ma le loto e afua ai ona taumafai e mimilo upu, mea na e leai, o ai la le pau i ai nei mea? O tatou lava. Ioe, o tatou lava. Aisea? Leaga foi e o le isi vaega taumafai e tutu mai e support le isi vaega. A o lea ou te fai atu, e le mafai ona ou alo i le ata o le laau. Ioe. E le mafai ona ou fai atu ou te le support ina i, ou te le support. No, ou te support i le faigamalo o le aso nei ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua. Leai ma se mea la unatia ai lena mea. Ioe, e pule ala le tagata po o le a lona faavasegaina o lau tautua ma lau auaunaga, pe bias, pe a. At least I'm telling you people the truth. O le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou lava ia, itself neutral. Meaning, a sau le tagata e le lagolagoina le FAST, e lagolagoina ia le isi vaega, so be it. Go for it. E leai sa'u aiā e aiaina ai. A e talanoa i mea o le HRPP, ia alu faasolo atoa oe. Le uiga lena o le tala, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e neutral. So o se isi e sau e tautua atu i totonu o le atunuu po o fea le mea e lilifa i lona taofi, neutral, o lena. Ioe. O au ma lau auaunaga, ou te lagolagoina le faigamalo o le taimi nei. Ma ou te le o peloa lau faalogo. E le mafai, a o le siufofoga ai o le taeao fou ma lana auaunaga, e neutral. O lona uiga o lau tala, a sau foi le isi tagata e ese le mea e lilifa i ai lana tautua, agai, e le pau lava le mea ou te lau soso i ai, ioe, tautuana ma oe lau dress code i luga nei. Ioe, tautuana ma oe, ia aua ne i ai ni mea o ni tulaga paa, ioe, ae o le mea lava ua e lagolagoina e oe. E oo foi la i mea tau ekalesia, po o le a lava le ituaiga ekalesia e sau i totonu i i, pau lava lea o lau tala fai ai, e te talitonu loa ia Satani, pau lava lena o le ekalesia e le faatagaina i totonu i i. Ae so o se ekalesia, o le a le tagata o lona talitonuga, pau lava le mea i paia se mata. A o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o le fata e laugatasia ai tagata uma. E laugatasia ai tatou uma i so o se tapuaiga, i so o se talitonuga. And that's what you call neutral. Ioe. Ae sau loa la le tagata i i e fai mai Tuilaepa, o au ou te talitonu i le lotu o Satani. So that's the only belief. Ou te le taliaina la, ona ou fai atu loa laia le te iloa, le faitotoa lena, ia na e nofonofo ifo foi i ina, e le faatagaina oe i totonu i inei. Ia vaai ese le malamalama. Ese le malamalama. E pau lava lena, but a e sau i totonu i e te HRPP, e te tautua, oso le mea e le faasa. E pule oe i lau pau lava le mea, ioe, vaai au aga o au taga ina ne i te i ua masoa tele ia se, ioe, pau lena. Leaga o ou tiute ia, faale-faatonu, ia ou te fautuaina ai ia tulaga faapena. Ae le mafai ona ou fai atu e faasa lea ituaiga talitonuga, faasa lea ituaiga Vaega Faaupufai. O le saoga lena o le mea lea ou te talanoa atu ai, o le mea e tau o le neutral po o le tuu. A o lau lava polokalame, my own program, lea e taua lea tatou te talanoa ai i le taimi nei, ou te le alu ese ma lou faapea atu, ioe, Samoa, o le fasa le vale ae taunuu. Ou te le tia i ai po o le a ituaiga tala a tagata e faifai ai i le igoa o lau polokalame, but I love it. Ou te fiafia i ai. Aisea? E maulalo, maulalo, maulalo lona uiga. E le o luga e sasa ai, o lalo. O lalo e faamatala ai, ae oooo, ioe, lana talanoa i mataupu e talanoaina. A lea ua amata ona vevesi ai le lalolagi. Aisea? Leaga e le, e pei e foliga mai faapena e maulalo lona faaigoaina o le fasa le vale ae taunuu. Ae taunuu, e sao. Ioe, e i ai le mea e sao ai. Pei la ona ou fai atu, e faanoanoa le aumaiga nei le Observer, ia le mataupu, ia foi alo, fata, tulou le gagana, tulou suafa, paia o aiga, mea pena, Yuko, fata, ma fata ai le isi. E oo foi la i le tulaga, o le tulaga o le faamaonia o le mea o le contempt of court, po o le faalemigao, po o le faalemafaufau i le faamasinoga. Ae pei ona ou fai atu Samoa, e tatau ona tulai mai le Ofisa o Leoleo, aisea? E ese le fea o le faamasinoga. Ua uma ona fai lava le part a le faamasinoga ia i lana ia pitolaau. O le a lana pitolaau? Mo le mea e tau o le faale amanaia po o le faalemigao o le faamasinoga, lea ua fai i ai. O lea ua fai i ai lana faaiuga. Ioe, convict. O lea ua faamaonia le solitulafono. Aisea? Fai mai le faamasinoga, o oe Leauvaa, nonofo i outou fale, aua ne i outou toe galueaiina fanua o lo o vevesi ai nei. Aua ne i outou toe galueaiina se mea e tasi. O outou Leauvaa, sa ne i outou tu se tou vae i fanua ia, seia uma ma maea lelei ia le toe taumafaiga e faafoi le Tulafono i mea nei. Ia ona lau atu loa lea o le iuga e savavali ai tagata uma. Peitai, e le i usitaia. So, lea la e vevesi le atunuu fai mai ua... E tou te iloa tasi lea mea e aafia ai ia le contempt of court, e le gata ia... Leaga o lea foi ua sau ai i luga le Taitai o le Itu Agai. Ioe, pei ua foliga faapena ua lau le faapea ma faapea o le faamasino, Faamasino Sili. O le a le tatou vaai i nei mea? O le faale-migao. Ioe. Ae pei e lelei lava le tatou vaavaai totoa i nei mea. Ae vaai la i le fairness o le Faamasino Sili. Na te le i faia le faaiuga o le mea patino i leoleo. O a mea patino i leoleo? Faapapa ioe, o le uu o sapelu, mea weapons, consider weapons, mea na. Dangerous weapons. Ioe, so lea la ua tuusao lava e le faamasinoga i le leoleo, o le latou lena matafaioi. Vaai tatou tilotilo i le mea o le fairness, le fair. Lea la ua le gata la i ave le kopi a leoleo, ae ave foi ma le kopi a le Fofoga Fetalai ma le Palemene. Aisea? One of these guys is a member, is an MP, member of parliament. So e le o faia la e le faamasinoga le faaiuga o le o ioe, Maulolo. La ua ave sao lava i le mea e fai ai le faaiuga o Maulolo. O fea? O le Palemene. O fea la le mea lea lea na taufetuli mai le atunuu ma faaleagaina ma fai, leai. E ese le fea o le faamasinoga. Fea. Ioe. Sao lelei le tuualalo a le faamasinoga. Leai ma se mea o afaina ai. Ae vaai tasi le a lea mea na ala ai ona manao le Malo mai le amataga e tasi le faamasinoga. Ioe. E le e tasi le vaega e na te liliuina ia le a foi, ia uiga o mea, uiga o Tulafono. Tasi. O fea? Faamasino lea. Lea e taiala ai, lea e taitai ai le Faamasino Sili. Ioe. A o le mea lea sa i ai nei, lea o lo o tau vevesi ai nei le atunuu i mea faatatupe, o le lua ulu e tofu i i le vaega o Fanua ma Suafa. I le taimi nei, e mafai foi ona faauiga e Fanua ma Suafa ia uiga o Tulafono. Ia e le faapena. Ia vaai la lea ua aapa sao mai lava ia le Faamasinoga Maualuga e ala i le Taitai o le Faamasinoga, ia po o le Faamasino Sili, lana faaiuga la lea ua aumai. E le mafai ona faia e Fanua ma Suafa ituaiga faaiuga ia. Ioe. Pei e ese le manino. A lea lava e lagalaga pea i latou o lo o a, la e latou te iloa lelei lava le sao o le mea lea ua fai e le Faamasinoga, ae ala ona latou faitioina, leaga foi o lea e mulimulitai i tagata o lo o manatu latou pau ia o tagata e iloa mea tau i le Malo o Samoa. E tiga lava ona faitau atu e sese, ae mulimuli ai lava faapea. Ioe. Na matou fai atu foi lea o matou, like myself, lea matou te, matou te le o lagolagoina ona o le faatuatua i le Atua Samoa. A o mea na tatou vaai i ai i Tulafono a Samoa, a foi lea e omai lava ma taulagi le a? Lea e omai lava ma taulagi le soli faavae ma le soli Tulafono. Ioe. Ae a fai atu la i ai toe foi e auiliili mea i lalo o le faleie ma mea, na leai lea o ni tala. Ioe. Leaga foi o i ina lea e fai mai, e fai mai o le Malo, e oo ia Tuilaepa na gagana i le mea lea. Ioe, fai mai a, o le Malo e le i tofia, na tofia e le Faamasino Sili. Ae tatau foi la contempt of court le mea lea, o le tuuaia, accusations, accuse. Ioe, a tatou saili ili loloto i upu ma tala, tatau na molia mea ia. Aisea? Leaga foi o la e iloa lelei lava le fuaitua ma le when you read between lines, na tatou iloa ai laia lea. Leai ma se afaina, ioe, na afua i se a, na faatauto i lalo o le faleie. Na afua i se a? Aua o le pau lava lea o le mea. Lea ua o isi vaega ma alalaga fai mai o le Malo o le faleie. Lea ua fai mai na ala e le i tofia, ioe, ae na tofia e le Faamasino, Faamasino Sili. Ae tatau, a vaavaai totoa ia mea, e tatau ona contempt of court. Leaga o le accusation, accuse. Ioe. Le mea na tatau ona tatou vaavaai totoa i ai. E le o le laga mai la outou point fingers and faapea mai Tuilaepa e te faafiapoto. Ioe. Ou te le o faafiapoto. A fai foi ou te fiapoto, that's why my parents sent me to school. Ioe. Ia ou iloa tusi lou igoa ma ou iloa ou finau atu ia te outou. Ia o lena. E le faapea la aua e ese lava le aumai o le faailoga ia, ese aumai le tautau i le faitotoa ae sau finau sese atu. O le faaletonu la lena o le mea. Ae tusa la pe leai sou faailoga ae ou sau e i ai le mafaufau atamai faale-Atua ia te au, ou te finauina ai mea ia. And then what? What will you say? Ioe. Ia, lena, pei la o le tulaga lea, ona ou fai atu, e i ai tamaiti nei e, ioe, na falepuipui almost 20 years i le a, just faapa le fana i luga o le ea. E mamafa Tulafono o mea ia. And I think that was the reason why, ioe, the justice gave the policeman le saolotoga o le mea lea, e ave i ai i leoleo, latou te iloiloina le faapapa o fana. Latou te iloiloina, leaga o le a, o le faapa o le fana sole o le mea o le threat, o le tau faamatau. Leaga a faalogo i ai le tagata e mai fatu ae pa le fana i o tafa. Ioe, e ono oti ai le tagata e ui ina le pa ai le fana. Ae au na pe ai le fatu o le tagata. O Amerika la, o lou faapaina o le fana i le ea, 20 years in jail, prison. Not jail, prison. State prison. Ioe. Mea lena, a o faalogologo mai le tatou faigamalo, amanaia se tala lea fai atu. Ofisa o Leoleo, faafetai i le Faamasinoga, ua kopi atu outou, meaning e le o se vaega lea a le Faamasinoga. Ua uma ona fai le vaega a le Faamasinoga, ioe, faamaonia le contempt po o le faalemigao i le Faamasinoga. A o outou leoleo, lau Afioga i le Minisita ma le tou ofisa, o a outou matafaioi, le faapa o le fana. E le se mea lena a le Faamasinoga. Mea tau outou. Vai ese le fea? E sao le tala le fai atu pe sese? E sao. E sao. A sao ona e faapea mai lea, filiki mai lou lima matua. Ae a sese, filemu ai i ina ma lau tala. Leaga e le sese lau tala lea e fai atu. O lea ou te talanoa atu i le Malo tele, o lana faasalaga lena pe a oo ina e faapa le fana i luga o le ea. Pe te le fana se tagata, ae faapa e oe le fana i luga o le... E i ai tamaiti o matou i nei. Lea, they still in prison right now. I le mea lea. O lea, le faapa o le fana. E le i fana se tagata. Ioe. Faapa i le ea. Ae vaai la, la 20 tausaga i totonu o le falepuipui. Even if you point that gun to somebody, pe le pa le fana na, ae te, fa, ioe, te point loa se mea faapena i se tagata. Pe toi, pe fana mea taalo, po o le a se mea, e te aafia i le Tulafono. So Samoa lea ua tatou faalogologo uma, lea ua ave le kopi, lea ua kopi e le Ofisa o Faamasinoga ia leoleo, ia tatou matamata, tatou mataitu, po o le a le vaai a le Komesina ma le Minisita o Leoleo i le kopi lea ua avatu. In other words, lea ua faapea atu ia le Faamasinoga, leoleo, ua uma au, lea ua fai lau faaiuga, lea ua faamaonia ia le mea. O oe la, o si au matafaioi lena, fai la i ai. Fair enough. Fair enough. Ioe. Leaga e le faia e le Faamasinoga le faaiuga o le mea lea o le faapa o le fana ma feoai ma sapelu. E le o le mea lena le Faamasinoga e fai. Mea patino ea, e fai moliaga a leoleo, then back to the justice. Ioe. E sao pe sese. E le valea la le Faamasino Sili i aoga i tausaga e tele. Ioe. E le valea. Lea foi ua tau failaga tagata ma taumafai e faaleaga ia le Faamasino Sili. Ae o le a le mea tou te le o e ave sao tou faitioga ma outou taufaaleaga i le Faamasino Sili, tou te iloa e moli ai ma outou. A lea ou te fai atu i le fairness o le Faamasino Sili ma lana faaiuga. Vaai la outou, lea la o le a fai atu. Na ou taina atu i luga se interview a se tamaitai mai le afioaga o Leauvaa, ua galo ia te au le igoa. Na ou avatua i luga o lau polokalame, faatalanoa mai se isi tamalii. Ioe, o a fa oe lea e muga mai lou fofoga i luga i i? O a fa oe pe ana faapea o oe lea e tupu ai mea ia? Faigofie ia na tatou tatala i mea. Ae se i o tatou tutupu la ia i tatou. O a fa oe ae o atu nisi ma se sapelu tatipi i lalo fai i kalage o lou fale? Se i fai mai sau tala. Outou ia e fai mai foi, faaali mai lo outou faafiapoto. Tou te iloa lea ua i luga o upega tafailagi le o atu o lola tasua, a o pa o falesa sole, o mea fou a sole. Faitau afe, thousand and thousand of money involved. Faafefea na tupu ia faiga faapea? Aisea le mea ua faapea ai? Anusa foi se loto tiga. Le a le mea le turn around ai se isi? If you have guts, why don't you turn around and faapea atu, lau Afioga i le Faipule, lau Afioga i le alii Ututaaloga, tulou le suafa. E le mafai ona matou faatinoina mea ua outou mananao i ai. Se i vaai e fou lava mea a nai tagata. Se i tatou faatalitali teisi. Se i tatou faatalitali po o le a se tala a le Faamasinoga. Ae le tatau ona tatou faaleagaina mea ia. O mea ua alu ai le taimi, o mea ua alu ai, tusa pe fai mai o outou fanua. But you got to wait your moment. Wait until, wait when the time is right. Ae le o le tou omai e finau faapea, la tainane lava la o outou meatotino. La tainane lava la faapea o outou eleele, o lea ua outou mai e finau. E le faapena mea a Samoa. Ioe. E i ai lava le fealoalotai, e i ai lava le feavatai e fai ai mea. A o le mea e fai atu ai, o le onosai. Ioe. Manatua le upu lea a le tatou atunuu, e le mafai ona tupu le upu onosai a o lagi lelei ma tulaga lelei mea uma. Faatoa tupu le upu, e le faapea tatou te pati ma tatou talie ma tatou fiafia, ae alu atu le isi fai atu se Tuilaepa onosai, onosai. A onosai o lea e fiafia tagata. Ioe. Mea lea e tatau ai tatou, e ala la ona fai atu le onosai. Hold your horse. Seia, po o le a se faaiuga, po o le a le umi o mea o le faamasinoga, ioe. Ia, ae tou te silafia, o lea la ua settle le auvaa. Faafefea mea na faaleagaina e Levi Salimoa i le amataga o mea ia. Aua e muamua faaleagaina uta i Levi Salimoa. Na tatou, na e silasila ma ou matamata totoa. O aku aka sogi fai kalagi. E te iloa le upu lea. E iloa a fai mai lo tama ia te ita, sole, O ai ngā e taku i ei o vae? Ah, manatua fai ia, e le galo ia te ita sota laitiiti. Ioe. E ka ke fai fai mea fiafia fai mea kele lo feau e faalogo mea lo ka tama, lo kiga, ka ku atu ao ka vai, ia, pe tā atu lenei filea mea pa o fai le pa o fai misale. O le uluaiga e ke sogia, o le uluaiga o ai ke pia. Ah, faalogo i faiga o tala. Leaga e faapena le vaai a le tatou atunuu i mea. La e la kua la ili i lalo le niu la e ku i kalagi o le fale o le aiga, sua i lalo, sogi ka sogi fai. So le uiga mea na. Tusa o le ua tou atu tatipi ulu o le aiga. Fauta i ai. Au faafia na fai mea ia. Ae ou te faafetai au ia. Finally, ua step in le faamasinoga maualuga a le atunuu. Something at least. Ae le mafai ona tatou alualu noa faapea. Ua mataitu ua maimoa Samoa i so o se tafa. O le a? O le tasogi i lalo fai, tasogi i lalo, i lalo niu o iliafi, taeli pu faataamilo i falesa. O ai ia faiga faapea? O ai ia faiga faapea? At least somebody, someone to step in, put a stop to this. Ioe. A o lea foi la ua avatu le faiga e fai ai mea mo le nofo lelei, ae le mafai lava sole. E le mafai lava. E le mafai lava. A ou fai atu nei Samoa, o fea lea e te tilotilo i ai i uiga faapea? O aga faapea? O ai lea tatou te tilotilo i ai? O le a le ituaiga gagana, o a ituaiga tala ia, lea tatou te faitau i ai i aso uma? A talanoa mai totonu o le Palemene, ioe. O fea la o i ai tuaa na tuaa le amataga mai le Tutoatasi tou te fai mai e le ni toeaiina na o i ni aoga? A o le a le mea na tatou vaai i ai i le falefono lea i le vaitaimi o toeaiina e le i o i ni aoga, pe afai o le a? O le falefono na tapena e le atamai faale-Atua. Ia, ua ala le poto faafaleaoga lea tatou te vaai i ai i le taimi nei. O le a le mea o taoto faailoa mai ia te oe ma au le poto faafaleaoga? Leaga o i tonu lava. Mea tonu lava le tau o le a? O le poto faafaleaoga lea ua oo mai i le taimi nei, lea ua ila ai le atunuu. A o le a lau vaai i le falefono o Samoa? Ah. Le a lau vaai i le falefono o Samoa talu ona tulai mai toeaiina o le atunuu lea tele a outou tala fai mai e vaivai e le i o i ni aoga? Ia ua ala. Ia ua ala. Na ou fai atu e ese lava le peapea o le nanu, ese le alu atu, ioe, faasili aupule na tapena lumafale tafatafa-fale tuafale o le atunuu. Ea. E ese lava le peapea o le nanu, ese le alu atu alu faapea faiga o le atunuu. Fai fai faasili aupule. Ioe. Leai e le o se nanu, e le o se topetope o le nanu e iloa ai lou poto. E le o se topetope o lau nanu e iloa ai oe o le tagata ua lava le tofa ma le uta. Ioe. O le tagata e fua i luma, fua i tua, fua i luga, fua i lalo, fua faataamilo. 360, not 180 degrees. Ioe. 360 degrees e taamilo ai lau vaai. E fua i ai le metau o le tagata atamai. Ioe. Leaga e tele o le aufenanui, tele o le aufai degrees, tele o le aupopoto, even less than 180 degrees le mea e gata ai le vaai. Fai loa mana faaiuga. Ae le i atoa le, at least 180 degrees e tau talafeagai lena. But let me tell you Samoa, o le taitai atamai faale-Atua e vaai i le 380, 380 degrees faatamilo. Le atamai lena o le tagata, ea, e lava le tofa ma le faautautaga. A e tilotilo lelei Samoa i le faigamalo o le taimi nei, lea la oo mai le, lea la oo mai le faiga palota. O outou vaai i se vevesi o vevesi ai i le taimi nei? Nada. Nada. E le o vevesi. But le tou te vaai i le silence. E le o le silence foi lele, a o le mea o le toafilemu e toe tomanatu le isi taamilosaga lea o le a run. A silence la ia, e faalagolago i le Atua mafaufauga. Mea na le tagata tamai faale-Atua. Leai se vevesi i le taimi nei, leai vevesi uma le vaega lea ua i luga o upega tafailagi, le iloga se mea e faatalanoa mai ai. O outou vaai ia Fiame o faatalanoa mai se mea? O outou vaai ia Laauli o faatalanoa mai se mea? No. Ua koma mo le taimi nei. Aisea? Ae tasi lava le oso mai se strategy matautia, ioe, tou vaai foi lea i ai. Ae a le Itu Agai i le taimi nei? Oka, ka fefe, ioe. Ua aafia mai ma matou lenei taumafai ea. E, sorry, ka fefe alii. E vaiaso na tea nei, ioe, na tou vaavaai Samoa i le aafiaga o au i luga o mea nei. Ae ou te le fefe ai, ou te le popole ai. E fai pea lau galuega taulogologo Samoa ia te oe. Ia o lena, faia mea uma ma le atamai. Ia faia mea uma ma le poto. Le se paga a le tama lena. O le a? Fua faataamilo, fua i luga, fua i lalo, fua i autafa, fua i fea ma fea, 380 degrees le mea e alu i ai le vaai a le tagata, mea na e tau o le atamai faale-Atua. O le poto faafaleaoga, e laki pe a oo i le 180. Ioe. E gata pe a oo i le 180. Mea na e fai mai le tala a le isi toeaina, tala a si au uo. Vaai oe, son, o lou poto lena na e sau ma oe i le University, e alu atu lava gata mai le fau lele i luga o le sami, fau lele i luma o le tatou fale. E le oo i le sami, e alu atu lava gata mai le fau. A o le tala a le toeaina, o lona atalii lea faatoa foi atu i sikolasipi, alu atu ma le faailoga. Ioe. Fai mai lava le toeaina, son, se se i tau faalogo mai. Se i tau faalogo mai. O mea uma ia e te sagavale solo mai ai, o lou poto na e te taumitai mai, e alu atu lava gata mai le fau lele, lele, le fau before the sea, before the water. O lona uiga, e gata mai le fau, e le oo lou poto i le sami. Ioe. E manaia le tala pea. E faapena uiga o le tagata e i ai le tofa faale-Atua. O le faautauta tatau o le tagata ua i ai le poto e a? E 380 degrees. 360. 360. Ioe. I'm sorry, 360 degrees. Faataamilo. Ae vaai le faafuainumera lena, o i ina e taoto ai le atamai faale-Atua. O le a le uiga o le tala? Ua laugatasia lou soifua i degrees ia ua ou faamatala atu. O i ina na te faamatalaina le poto o aoaoina faale-Atua. Po o le poto mama e pei ona ma talanoa ai foi ma se tasi o uo mai Niu Sila. Poto mama, atamai faale-Atua, whatever. Ioe. 360 degrees. Atoa i ina i le vaai faale-atamai faale-Atua. Ua faafogafoga mai le tatou faigamalo i le taimi nei. Ou te naunau lava i lo outou toafilemu i le taimi nei, a ia outou pipii i le Atua na te avatua ia te outou le mafaufau lelei. Aua le vesi vale i mea o lo o vevesi ai le taimi nei. Fifilemu ma manatu i le Atua o mea uma. O ia na te avatu ia te outou. Ae aua ne i galo ia te outou, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou atunuu. Ia outou iloa, o le filifilia o outou e le atunuu e le i faigofie. O le tou tali mai foi la ia i matou o le atunuu na filifilia outou, ia ia te outou le mea e tau o le A la O F A. Ia moni le alofa ia te outou. Aua ne i manumalo le tuuaina o outou i mea ia tuuaina. Foi masani ou talanoa i le upu o le tuu, tuuaina. Tuu, tuuai, tuuaina ua nauna. Ioe. Tuu, tuuai, tuuaiga ua fai ma nauna. Ioe. O a mea o lo o tuuaina ai outou? Ia ia te outou le atamai faale-Atua e tali ai mea ia. Ae na ou talanoa i nisi o outou i le omaiga o le malaga i inei, na ou fai atu, e mea le vevesi sole le atunuu i le vaa lea, le Kite Runner. Se o se taimi, na ou pai lea i le press release a le tamaitai Minisita ia Mulipola, lea na uma atu nei i le aso 24, just before Christmas. Na fesili sao ai lava le isi tamaitai i le Minisita, pe ua tau, pe ua tau fati ese, pe ua tau ese le fati o le fesili. Ae na ou faalogo la i le Minisita o tau le igoa Sua. Lau le laga o le igoa o lou faaiu lena. Ae a i ai se isi o luga i i o na iloa le igoa o le tamaitai lea, faapea le Minisita, ia faafetai Sua. Ae o lau tali i lau fesili, e leai. Leai ni mea na matou sainia i Hong Kong po o Saina. O a la isi tali a toe fai atu ia outou, o lea ua fai atu le tali e leai se mea na tupu. A o lea lava tou te vagevage na alu le Minisita saini agreements. O a agreements? O ai le igoa o le tamaitai? O le fesili a le tamaitai na fai le press release lea. Lau Afioga i le Minisita, mo le tuuitiitia o mafaufau, o a tuuitiitia? You are the one of them. Le tamaitai lea na fesili. Ua leva ona avatu le tali e tatau ona outou filemu ai, ae le mafai ona outou nonofo i le filemu. Aisea? E vagevage pea lo outou ola masalosalo ma le taufaaleaga. Ioe. Ia, faafetai. Rula Sua. Ioe, ou te le iloa pe ma te aiga pe leai. Ioe, ou te le iloa i ai pe ma te aiga. But I would love to say no. Ma te le aiga. Ioe. Ioe, Lula. Ah, Rula. Na, e ese lava le mea ia o lou faatalanoaina. Ae le oso ese lava siana fesili lea. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, se o lau fesili na taumafai ina ia tuua ai le toatele o tagata e fesili i le mataupu lea. Minisita, o le a le fesili? Ae fai mai le fesili a le tamaitai. Le a le vaega o le agreement foi lea na lua o saini i Saina ea po o Hong Kong? Se aumai lava sau tali faamolemole lau. O i la na ou iloa ai o le tamaitai lea ina ua faapea le Minisita, ia faafetai i lau susuga Sua. E le i taua le igoa o Lula. But o le leo na ou matauina ai, o le tamaitai la lea. Lula, a o e faalogologo mai ia te au i le taimi nei, ioe, aua ne i e toe fesili faavalevalea, okay? Aua ia gata i i na outou uma lava. A lea ua tali manino le tali a le Minisita. Leai se mea na ma sainia. O ai na fai atu na matou sainia na mea? O le a la le tala a tatou Samoa? Tatou te talitonu i le upu out of the horse's mouth. Ma tala ia tou te faalogologo ai ma tuutaliga solo mai tagata. O fea la le mea talitonu i ai tatou? O a la isi mea tatou te o e toe vanevane ma saili Samoa? O lea ua tali le Minisita, leai se mea na sainia. Na ou fesili foi lea i le malaga na ou mai nei, ou fesili i isi faipule ia sa matou. Sole, la e mea le taua ai le Kite Runners o le lea vevesi e fai mai. Se vevesi vale fua le au loto leaga na i ai. Leai se mea na ma le vaa. Leai se mea. Ae o i foi la, lea la tatou te iloa ai. Leaga foi lea ou te fai atu, o le vaa lea, O lou tausoga e ana le vaa. Ia, le, afai o faalogologo mai le matou aiga, e sao lau tala e fai atu. Tausoga o au le alii o Laulii, Papalii po o alii o matua Laulii. Tausoga o le tagata lea e tautala atu. Ioe. A o lea lava e tulituli apu. Tulituli apu, tulituli apu, a tou te iloa sina fasitala na tau i lou taliga. Ou te musu ou te tautala ai, se i sau pea le na aumaia le tala ia te au. E talanoa atu i luga i i. O le faalima faafa ai lea na malaga atu le vaa lea i Upolu. Ioe. O le tala a le tagata na fai mai te au e le sau tala. Ioe, a o lea la ua tago e relay atu le tala. O le faafa i le faalima, a o lana malaga foi lea na maua ai. Na e tago lea fika ae. Fika ane la ia e oe, le tala lea. A lea ou te fai atu, o le tausoga, o le tausoga o au. O le tama, o le tausoga o au. Papalii, alii o matua, a o e faafofoga mai, ia, lea ou te talanoa atu i le mea lea. A fai lana malaga muamua atu, na malaga atu la i le taimi o le HRPP, aisea? Leaga o le tama lea, best friend lona tuaa ma Tuilaepa. Ai foi la ia ou te lea lava ou te talanoa sao atu lava. Ioe, o lou tausoga lea. Parents are good friends. Ioe. A fai lana muamua atu malaga muamua, malaga lua, malaga tolu le vaa lea. O lana malaga mulimuli lava lea na malaga atu i le vaitau o le FAST ae maua ai loa. Lelei lava lo tatou talanoa i mea manino. Ioe. A lea ou te fai atu. A ou talanoa i le vaa, sa lou talanoaga o le tausoga o au le tama lea. Papalii, ioe, Laulii. Lea e faalogologo mai nisi o le matou aiga, e molimauina lau tala lea e fai atu. Ia. Samoa le isi mea Samoa e faigo e psychological, psychological. Ioe, when you see everything in life, your surroundings, e psychological lau vaai i mea uma o le olaga. E tasi lava lau vaai i mea e te iloa, a e silasila foi la i le attitude o le tagata lea ua faamaonia nei, tolu ai mea tau o le a? O le ola faalemigao, contempt of court. Silasila la i le toatolu, look at those three men here. Samoa, read my lips. Ioe. Silasila totoa i attitude, behavior o le toatolu lea ua faamaonia le contempt of court. Vaai lelei i ai, silasila totoa i ai. Le a lau vaai i ai? E i ai se vaega o lo latou ola e similar ai le toatolu lea? Samoa, mark my word. Look at those three here. Ua faamaonia le contempt of court. Le a lau vaai? E i ai ni mea similar ai le toatolu lea? Samoa faafofoga. E i ai ni mea similar ai le toatolu lea, lea ua faamaonia le contempt of court. Ah. Samoa faafofoga lelei mai lau tala lea ou te fai atu. E i ai ni mea simi, e i ai ni mea tutusa ai uiga o foliga, attitudes, behavior o le toatolu lea. Lea ua faamaonia le contempt of court. E i ai ni mea tutusa ai. Afai e i ai ni mea tutusa ai, ia ua ala. Na ou fai atu foi lea o le Atua lea e tatou te talitonu i ai e le o i ai tuivalea. E sao au Samoa. Na ou fai atu foi e le o i le Atua lea e talitonu i ai Samoa o lo o i ai tuivalea. E silasila, e vaai, e iloa. Aisea? Ia lena. Tasi lava lau faalogo. Same tone, same attitude, same behavior. Ioe. toatolu lea. E sao pe sese. E sao pe sese. Ioe. E matautia. E matautia Samoa. E matautia. Ioe. Afai tou te silasila ma le totoa i tagata ia, muamua, faamaonia le contempt of court po o le le mafaufau po o le faalemigao i le faamasinoga, Tuilaepa Sailele, Lupe Soliai, Malie Legaoi. Number one. Number two, Lealailepule. Ioe. O ai foi le igoa o Taulielea? Rimoni Aiafi. And number three, o ai? Maulolo Tavita Amosa. Silasila le toatolu lea, na e tago le faitau le mea lea ua ou talanoa atu ai. Vaai i le amio, vaai i le tone when they speak, when they talk. Vaai i o latou manatu faaalia. Vaai i le lautelega o le attitude. Na ou fai atu foi laia e le sese lava le mea a Samoa. E le sese lava le mea. Ioe. Ioe. Talosia ou faalogologo mai ia te au i le aso lenei. Vau te le o faaleaga. A o le a le mea lea e te fai sao Samoa? O lau vaaiga i tagata nei. E faamatala mai e le behavior, e faamatala mai e le tone, e faamatala mai e foliga, expression, facial expression. Totonu o le Palemene, o luga o interview, o luga o faatalanoaga, a lea ua te talanoa atu. Ioe. Leai ma se eseesega o le toatolu lea. Leai ma se eseesega. O le talanoa, I am. We are. Ioe. O uiga o tala ma upu, I'm the only qualified person. We are the only intelligent people in parliament. We are. I am. Attitude na le ka ua kakou vaai ai, a ua nei. A tilotilo lelei i le toatolu lea ou te fai atu ai. Lea ua faamaonia ia le contempt of court. Le sese la lau tala le fai atu. Ioe. Ua Samoa. A le ua tatou iloa le mea o le a, o le ola faasausili. Supporters, fans, lagolago a tagata ia. Lelei pe a outou toe silasila totoa i mea na tou te lagolagoina. A le uiga lea o lo outou ola faamaualuluga. Lea ua outou faitau fua o le moa e le i fofoa. O le a? A so se taimi e talanoa ai Sailele, o lana tala lea. Pe a o matou toe foi mai i le Malo. Pe a o matou, e alu alu pe a matou toe foi mai e run le Malo. Lea foi la ua gagana ai fans, lea foi ua gagana ai supporters. Ae a fai fai la ae le toe foi mai, o le a la tou tala e fai? O a isi tou tala e fai, ae fai fai nei ae tou le toe oo mai e fai le Malo? O le mea o le tagata ola faamaualuga. Ioe. O le mea tau o le tagata o le ola faamaualuga. Ioe. E sulu lava gutu i le le, ioe. E sulu lava gutu a le sava i se isi mea e faapena. A le tu lava i luga ua maosiosiga, ua maosiosia uma fela, ia pe sava i se faauluaiga i autafa o le auala pe a sulu i ai. Aisea? Leaga e ola faamaualuga. Lena. Uiga lena o le tagata ola faufaualuga. A silasila totoa, tulou lava le afioaga. Tulou lava le afioaga. Leaga la lea ua mautinoa, toafa lea ua faamaonia le contempt of court, molia ma taulelea ia e toalua, faipisinisi ia ma le aualii ia mo mea tau aisa, maua ai mo mea o rifles eseese, maua ai le nakoti, maua ai le mo mea o ma le 15,000 oka, tino i tupe. A o le afioaga lea o lea e taua ai. Ia o le a la le, le a la le tala a tatou e fai i ia mea? A o lea na faaleaga e Tuilaepa le igoa o le matou nuu i luga o lana lipoti pepelo, e oo mai le taimi nei, leai se faamaoniga o le tala a Tuilaepa na tau ai le igoa o le matou nuu ma faaleaga ai le Fofoga Fetalai. Ou te pese pea i le mea lea, so o se sapapalii o faalogo i le mea lea, so le failoto ane fai le mea lea. Ioe. A i ai se isi o sapalii i totonu o Niu Sila e faamaonia le tala lea ua fai atu, le tala a Tuilaepa ua tauvalea le Fofoga Fetalai, tauvalea le atunuu le Fofoga Fetalai i le nusipepa a Niu Sila, tauvalea e le tagata lea, Papalii le Fofoga Fetalai, tauvalea atu ai ma lea nuu. O le upu faiga lena o le tala ma lea nuu. Ioe. Le tatou nuu i ina i Niu Sila, se faamolemole, silasila ane i mea ia. Ioe. Vaai po o le a le nusipepa lena. Vaai po o le a le nusipepa lena. Ioe. Vaai po o le a le nusipepa lena na faaleaga atu ai, lea na fai mai Tuilaepa na faaleaga atu ai le igoa o le tatou nuu ma le Fofoga Fetalai. Ou te pai pea i tagata ia, lea ua faamaonia ia le mea e tau o le contempt of court, po o le le mafaufau i le faamasinoga. Ou te pai pea i ai. Ioe. Ou te pai pea i ai. Leaga o tagata ia, a silasila totoa i o latou foliga ma vaaiga e vaai i ai, tutusa lelei. Ioe. E tutusa lelei tagata ia e toatolu ua faamaonia solitulafono i luga o le a? Contempt of court. Le mafaufau. Ua nisi na upu e faamatala ai le mea e tau o le a? Faalemigao. O lou le o lou faalemigao, o lou le mafaufau lava lena i le faamasinoga. Ia, lena. Vaai. Lea ua faasolo ina agai mai isi ituaiga tala e taumafai e faa, ioe, oloataua ai faigamalo a Tutuila ma Manua. Lea ua agai i ai faiga o isi aualii ma latou faasalalauga. Pei o lea ua agai mai, sau le isi alii tau mai luga o le, ioe, o le latou polokalame. Ua uma ona valaaulia atu, ioe, e le faigamalo a Tutuila ma Manua. Pei e nofo ma faamatala mai i le au faafofoga a Samoa, e bias lana vaai ma le fai mai, o lea ua taumafai ia pula ma pulu ma le faigamalo, tulou le faa, ioe, ua valaaulia atu o ia, Tuilaepa, Lealailepule, o Fonotoe, ma o ai le igoa o le faipule lea sa i le Manu Samoa, o ai? Ia lena, Keneti Sio, toafa. E pei e ata ma lana tala fai mai, e pau le tagata o lo o valaaulia mai le isi itu, na o le Palemia ma le Ao o le Malo. Ua outou faafofoga outou Samoa i le mea tau, ioe, o le faaoloataua. Tou te iloa le uiga o le upu lea o le faaoloataua. Tou te iloa le mea e sau ai le upu lena. Aua o le tele o tatou e mafaufau ona talanoa. O le tagata na te faaoloaina le taua. O le a le uiga o lea tala? O le tagata na te faatupu pea le tiga i va o tagata. Na te faaoloa le taua. Na te faaoloaina le taua. Le uiga lena o le upu lea o le faaoloataua. O le tagata na te faatupu pea le fevaevaea'i o tagata. Vaai la ua pai mai i le faigamalo a Tutuila ma Manua. A o lau tuualalo foi lea i le faigamalo a Tutuila ma Manua, fai a outou galuega feagai ma le territory ma le Malo o Amerika. Ioe. Aua tou te vaai faapolokiki, polokiki eleelea lea e sau i le Malo Tutoatasi. Ioe. Tapena lelei le lotoifale o le territory latou. A i ai taimi e fesootai ai Malo e lua i lalo o le vaaiga o tatou o Samoa, fai o lena. Ae aua le pisipisia fua galuega faa-territory i lalo o mea faapolokiki a le au polokiki eleelea lea omai le Malo Tutoatasi. Ou te le fefe ou te talanoa i le mea lena. Ioe. Aisea? Leaga e lea e le pe i lalo le taia o lau faalogo i le tala lea a le toeaina lea. A o tu mai o ia o le Palemia o Samoa i Sisifo. E tau atu le Kovana o Tutuila fai mai e leai. E le talanoa le Palemia o le Malo Tutoatasi ma le Kovana o Amerika Samoa. Ou te talanoa i le Peresetene. Well, a tatou tilotilo lava i le itu i le va o Malo, he can be right. E sao. Ae le faapena le fuaina o le tautala faasausili. Ioe. Ua a nei la? Ua fai fai la e faapea e te talanoa la ia Trump. Ia, e koe ku mai Trump. Au ke le iloa po o afea ke koe ku mai ai. Ioe. Ae na ugani atu lava Malo e lua, se ui, ioe, ui le ala maulalo, saili i lalo ala Malo, ioe, e moni o le Malo Tutoatasi, Tutuila Manua o le uso tuofe, o le uso o tino aano, toto aano. E le tau aumaia i ai ni tou mea fai faapolokiki faapena. A o le uiga lena o lau tala. Le Kovana ma le Sui Kovana o Amerika Samoa o tapena. Ioe, lena. Fai lo lua faiva, ua valaaulia, ua valaaulia ma totofi ai oulua e Tutuila Manua. Ioe. Le a le tulaga o lo o i ai le atoa o Samoa. Soli soli mulivae ai i mea na. Aua ne i aumaia vaega faapolokiki a le vaega lea ua taumafai e sosolo mai. Ioe, ia lena. Tapena lou lotoifale Amerika Samoa. Tapena. Fai le mea sili mo tagata i le motu i Sasae. A o polokiki palapala ma polokiki eleelea ia e tau tapena mai e le Malo Tutoatasi e aafia ai. Ioe, tatou atamamai i mea ia. Faia ma le poto ia tiute ma galuega. Aua le faavalea e le isi fee, e le isi fee. Le tala lea a le magafa i Vaiala, le mea na ou ola mai mai ma ou taalo mai ai. E fai atu loa sata tala i le isi tamaitiiti e tau fai atu sata tala ae faapea mai le tala, vaai, aua le faavalea e le isi fee, e le isi fee. Meaning, aua le ola kaufaavalea. Na tatou aooga uma. Le uiga lena o le tala. Ioe. Ae faalogo mai la i luga o lau polokalame o lo o fai atu le tala na, aua le faavalea e le isi fee, e le isi fee. O lona uiga o le tala, soia le ola kaufaavalea na tatou aooga uma. Ea, e manaia le tala. Ia o lena. Aua le taumafai le isi fee, faavalea le isi fee. Tatou o uma i aoga. Ioe. Lea foi la ua taumafai e faavalea mai le faigamalo a Tutuila ma Manua, o lau augani lea. Pulu ma pula. Fai le mea ua valaauina ai oulua e Tutuila ma Manua. Manuia lo oulua tulai mai, faia oulua ma taitai o lea vaega o le tatou atunuu Samoa. Manuia oulua faiva. A o le polokiki eleelea lena e tau te lua vaavaai atu i ai mai le Malo Tutoatasi, taumamao ma oulua. Fautuaga lena. Ioe. Leaga foi o lea ua agiga i luga o le ea tala. Ua valaaulia mai matou ae le valaaulia le isi, valaaulia mai le toafa o matou ae le valaaulia. O le a le uiga o le tala o lo o taumafai e faapupula mai ia Samoa? Se i fauka i ai. Tusa o lea ua fai mai ia Samoa, o lea ua lelei le matou tegi ma Tutuila ma Manua, ia, wow! If you put into other words, o le faamatalaga lena. A o le uiga lena o le tautua lausifofoga o le taeao fou, fai ma le atamai mea uma. Fai ma le poto. Ioe. Aua le faavalea e le isi fee, le isi fee. Na? Ioe. O le a le uiga o le tala? Samoa, tatou o uma i aoga. Na fale aoga muamua foi tatou i o tatou matua. Faatonu folau uma oe o au e lo tatou, e outou tama ma o tatou tina. A lea na fai atu lau tala. E sili atu le malamalama o tatou matua iā tatou. Ioe. Pe maualuga atu le aoga na e aoga ai, pe leai. Lea ua fai atu. Muamua vaai matua o tatou i le la nai lo tatou. Tou fai fuafua a tatou mea. Ioe. A foi lea na ou fai atu le tala foi lea i aso tele o polokalame. E iloa lelei lava e lota tina. Ioe. E vaai atu lota tina i le levu, e le i taitai oso le la, o la e faatoa tau valovalo mai manu o le taeao, ae tilotilo atu i fafo, o la ua fealuai mai ma le ato e tae le lauulu. Ua amata ona fealuai ma le ato e tae le lauulu, ae le i oso le la. E tasi lava le vaai a lota tina. E i ai le mea lea ua tupu. Ua vave ala le alii lea. Savali sao lava lea o le tina, o lota tina, i le mea na ota moe ai. Ioe. E alu atu le tina, pala faasoloatoa le mea, a ua taaisusu lava mea na moe ai. Pisao lava i le fala ma le afu. Ioe. Vaai la outou i le mafaufau o le tina. E ta te pisi faapea ta ita ua see lota tina ua matua fiafia i lata ato, i lata ato lea ta te fealuai ma ita i lalo o le ulu e tae le toto. E le i taitai oso le la. E tasi lava le vaai a le loomatua ma le, ioe, ma le toeaina. Talofa e ia Taufaavalea. Ioe. Le a foi le mea ua tupu ua e usupo ai i lenei taeao? Ia o lena. Ka ke fealuai ka ita ma lata ato i lalo o le ulu. Ae la ua usu sao lava lota tina vaai le mea na ota moe ai. Ioe. Ia o lena. E ese lava le taufaavale'a a le tamaitiiti faatoa vaai i le la ananafi, ese le vaai a le tinā ma le tamā ua leva, ua lava le experience i le soifua ma le ola. E a Samoa? E sao pe sese le tala? Ia o lena. Aua ne i faavaleaina tatou e isi tagata. Aua. Tasi lava lau vaai, tasi lau silasila, iloa lelei mea o lo o tulai mai. Ioe. O le a ta le tatou pese lea. Ou te fia talanoa pe a uma le pese lea i le alu anapo ou faalogologo i le press conference a le tamaitai o Mulipola. Ioe, Mulipola Anarosa Ale Molioo. Na ou faalogologo lelei ai ma le manino, e taua foi la le tatou vaai, leaga o lea lava e tele tala i le miliona. Miliona, lea na ou tago ou fai le uma lava o lau laptop mea ia, notes ia. Uma le pese lea, ia ona ou talanoa atu lea i vaega na. Se mea lau faafofoga. Ave mai le aso ua fanau ai le pepele ana valo ia o ia o le Mesia le fetu ua faalo mai o Peteleema le ai o Iesu ua fanau mai Kirisimasi na mafua ai. fiafia, me se aleluia. Le taumale ana whaatali ai, mea ua whanau mai. Loanganga ia whamanu, le pepe o Iesu. Lo whaaola ua whanau mai, Kerisimasi na mafua ai. O le viiga i mea aupito aluga, pese le lalolagi uma. Le pepele ana whaatali ai, le Atua ua ia aumai. Le whaola mo tagata uma, le atoaga o le alofa. O te pese ai ma whawhetai, Kilisimasi na mafua ai. O te pese ai ma whawhetai, Kilisimasi na mafua ai. O te pese ai ma whawhetai, Kilisimasi na mafua ai. Le alii o Eti Tau o le Pini, ia ma se tasi ona pese o le Kerisimasi ua iloga foi i lenei vaitau o le Kerisimasi. Ia vaai, le iloa po o lou toe taina mulimuli lea o le pese lea, ia pe se i uma le masina o Tesema. Tatou amanaia pea nai pese ia i lenei masina atoa. Uma loa Tesema, no more until December next year, pe afai e agalelei le Atua e taitai ai le soifua ma le ola. E sao pe sese? O le aso Toonai nei, o le a faia ai ia le kick off 2025 a le vaega ua taua o le Atoa o Samoa USA. Ioe, o le a faatinoina lea fiafia i le po le aso Toonai nei, po the 28th, po le aso Toonai talaatu taeao. Le po e faia i le clubhouse a le golf course i totonu o Santa Ana ua taua o le Point After Second. Ia, o lo o faatautaia e le, ioe, e le susuga ia Auimatagi mo le isi time, ia ma le faletua. Na o le a faatinoina ai le auaunaga le fiafia lea a le omai. A totogi lau ticket i le taimi nei $20. Ae a totogi i le faitotoa e $30. Le mea lea, ia e valaau mai toatele lava matou na i luga, na ua i luga le flyer, valaau ane, a faapea na te iloa valaau mai, valaau mai ia te au i le 562, pe te text mai ia te au, ioe, i le 562 370 o 062, ia o le telefoni na a Soli. 562 370 062. O lau telefoni sole fai magalo ia te au. 562 388 7795. O i ai le tamaitai, ia o lo o i ai foi ia tamaitai o Lina Brown, o le tamaitai o Telesia Tumanuvao, ia o le alii o Samuelu, ia pei o i latou lena o na o lo o valaau ane i so o se isi o latou, ia e totogi ai le totogi lau $20, nai lo lo alu atu i le faitotoa totogi ai lau $30. Lelei le taumafataga, tapenaina lava e le tatou fale ia le taumafataga mo i tatou $15 le tau o le plate, e ese mai lona faatauina. Ioe, o le vaega na, o le vaega e patino i le fale, le point after. So e saunia e latou le mea taumafa lelei le mea tausami, ia e $15 ia le tau. Lona uiga, a totogi mai ia matou lau $20, faaopoopo i le $15 lena, 35. Ioe. Ia, ae te silafia foi o vaitaimi nei o le tausaga tatou te fiafia ai. O le faamoemoe maualuga o le Atoa o Samoa, e i ai ana mea o lo o vaai i ai mo le tausaga o sau, ia e pei o lana focus lava ia o se mea mo le community a Samoa i inei, se mea center i ai, o se fale, o se hall, po o le a se mea. Ia, na ona faailoa atu, o lona uiga matou te le o galulue fua mo i matou, matou te galulue lava mo le community o Samoa, ia mo lou silafia. E faafiafia ai le one man band o le alii o Junior, ia, o ia e tātā i le faamoemoe lea i le Aso Toonai. Susu atu, afio atu, ioe. Ae lelei le vave totogi lea e less ai lau tupe nai lo lo alu atu totogi lau ticket i le faitotoa e $30. Ae valaau mai ia te au pe te valaau ane i se isi o matou, valaau ane i le tamaitai o Lina Brown, o Telesia Tumanuvao, ia po o Samuelu Fagalilo Samuelu Matafeo, ia po o au lenei e talanoa atu, ia o i matou na o lo o faatinoina lea vaega o le auaunaga. O le vaega o le life insurance, a e tilotilo mai i le mea lea e minoi i lalo o lau, lea i lalo the green lea i lalo, o lena o lo o i ai ia tatou sponsors. O lona uiga a ou le talanoa atu i sponsors, o lo o i ai le vaega ua taua o le life insurance ua taua o le FFS, po o le First Financial Security. Ia o le o se taimi ma te talanoa atu ai ia ma le alii o Ratami Fatilua, ia e fai foi si ona malamalama i mea tau insurance, not only life insurance but also the medical insurance as well. E lelei la se taimi ma te talanoa atu ai, e faailoa atu foi vaega ia Samoa ina ia manino ma malamalama lau faafofogaaga. Aua ne i galo, o le aso taeao, ia o lea ma te talanoa atu ai i le ma talanoaga masani, ia ma le susuga i le Papalii Panoa Tavita ai foi, ia Moala i le ma polokalame i Aso Sa taitasi, ia e faamat... Ma te talanoa la i le Aso Sa nei i le mea lea lea la ua faamatalaina atu nei, o le lea e fai mai ia Tuilaepa ma lana tama foi lea, ma le vaega ma e o lo o tetee, pei o lea latou te aumaia 10% from the employee, tagata faigaluega, and 10% from employer, employer and employee. O le tagata faigaluega ma le 10% e aumai i le kamupani lena e te faigaluega ai, po o le pule o le, o le galuega. 10% mai o, 10% mai i, lea la e fai mai le tatou vaega, na ala ona fai le NPF, o le mea lea, o lau retirement. Le a le retirement, 20% lea. Ioe. Tusa le mea lea ma tatou i Amerika, le vaega lea taua o le 401k. O lau 401k e te retire i ai faatasi. E ese ai la lau retirement o lau lava 401k, ese lau retirement mai lau company, po o le Malo, po o fea lava. Ia manino mea ia, e tele mea na tipi ai au tax. Ese foi ia le mea e sau i lau SSI. Ese lau retire mai lau company. E ese foi la le mea lea, le insure la le mea lea. E mafai ona tatou vaai o le insure, o lau 401k. Leai la se eseesega o lau 401k Samoa ma le mea o lo o tulai mai i Samoa. Ioe, le insurance lea tatou te talanoa ai. Faigofie ona tatou malamalama ai tatou ia e ola i fafo, leaga o mea ia o lea tatou te ola ai. Ioe, lea la fai mai Samoa, na ala ona fai le NPF, o lau 20% lea, e te maua i le taimi e te litaea. Lea la ma talanoa atu e faamalamalama le mea lea, leaga o lea e nunumi ai le tatou vaai. Lea ua fai mai i le mea tau o le Medisave ma le Medi Insure. So e le i tipia sau tupe i le taimi lenei i mea ia e lua lea ou te faamatala atu. O le Medisave ma le Medi Insure. Faatoa tipi lau tupe i le mea lea, i mea ia e lua. 3% e alu i le Medisave, 3%, ioe, 3% sau lau. Lea la e faauiga sese e isi toatele Tuilaepa ma lana vaega. Fai mai, e ese lana tipi lau 20% mo lau retirement, a o lea foi o le a tipi le 6% lea, 3% mai i, 3% mai o, 6%. Lea la ma talanoa e faamalamalama le mea lea, e leai, e sese le tala lena. E sese, o lona uiga, e le o malamalama. Ioe. O le 6% lea, faatoa tipi pe a oo ina na pasia le mea lea mai e le tatou Kapeneta. Ioe, o lona uiga, o i lau Medisave, ioe, e alu i ai ia le mea lea e te sau, lea o le a faamalamalama atu e le tatou, e le susuga ia Papalii. E aumai i ai lau, le vaega lea e tau e le $300 foi lea e tutusa ai tatou ma isi tagata. E tutusa ai le aufai saofaga ma tagata ia e totogi le latou tai $300. O tatou la pei o au, a ou alu atu i Samoa e totogi lau $300, e alu la i le Medisave. Ioe. Ae oo loa i le taimi e o le a tipi ese lau $300 e ave i o i le mea, e alu la i i le mea e tau o le Medi Insure. Ioe. Lea o le a tatou faamalamalama atili i le ma polokalame i le Aso Sa. Le sou valaau i le alii leaga e le avanoa au i le po o le Aso Toonai, ae mafai ona ma talanoa atu taeao i le ma mataupu. O mea tonu la ia o lea o le a ma faamalamalamaina taeao, o le Medisave ma le Medi Insure ma le Retirement. Mea na e tolu lea o le a ma talanoa i taeao, ina ia mafai ona faamalamalamaina ai ia le tatou atunuu. Ae Samoa, lea o le a ou oo mai i le vaega lea, i le, na ou matamata lelei i le vaega lea a le tatou a foi, a le Minisita, lea na fesili faavalevalea ai le tamaitai lea o Lula. E i ai foi fesili a le alii o Tipi Autagavaia, fesili le au vaega uma ia, ae na ou vaavaai ma ou faalogologo i ai ma le totoa. Ia outou silafia, $43 miliona ua uma ona faamatuu atu o le miliona, o le poloketi miliona, $43 miliona. Manatua e 51 ia itumalo, meaning e 51 foi la ia miliona. Right now, 43 miliona ua uma ona faamatuu o le miliona lona lua. Miliona numera 1 ua uma. Ua uma uma lava itumalo. O le itumalo lona lua, o le miliona lona lua, 43 ua alu. O lona uiga, toe 7 i le toe 8 miliona o lo o totoe o le miliona lona lua. Na e silasila ane laia lea i le mea lea ua agai, aua ne i aveseseina e lau faalogo. Ioe. Leaga e mafai foi ona o le isi vaega ia le a foi, ia le Itu Agai ma faapea, aisea ua sui ai? O le miliona lona tolu le atunuu, le a le toe alu i le aluga lea na alu muamua ai. E muamua le 160, sosoo ai le 420, sosoo ai le 420 mulimuli. O le a le faapena le miliona lona tolu mo lo outou silafia. Ou te talitonu afai o lea e faafogafoga mai le Minisita, na te faamaonia lau tala i le aisea? Because na ou tilotilo ma faitau ma le totoa ia le press release lea. O le miliona lona tolu la Samoa, lea o le a sui le faiga. Sui faapefea? O le a le toe amata i le 160, sosoo ai le 420, sosoo ai ma le isi 420, o le a le faapena. Lea o le a amata i le 700,000. O le 700,000 lea i totonu, o le a i ai i totonu le 160 lea mo tagata faigaluega o le Ofisa ma le, ioe, ma le fia 160 ia ma le 400 o le 500 something e atoa ai le 700, ia mo le atinae. 700 ona sosoo ai loa laia lea pe a maea mai vave uma mai totonu pepa ma le audit report, faatoa alu atu ai loa le 300 mulimuli e atoa ai le miliona. Vaai, lea la o le faiga lena e fai aisea? E le mafai ona alu ese le Malo ma le upu ma le tala na fai. Lea foi ua amata ona lagalaga fai mai o le campaign lea o le a fai faa-campaign. O ai e gagana ai? E gagana ai Tuilaepa. Fai mai lea o le a fai faa-campaign i le tausaga mulimuli. A ia outou silafia, toeitiiti lava tausaga ma le afa i le amataga o le nofoaiga, le i mafai ona faataavale ia mea a le Malo. Aisea? Mumusu le vaega ia o ese ma le Malo. E lelei la na outou faafogafoga ma outou talitonuina ia lau polokalame lea e taumafai atu. Ioe. Tatou miliona lona tolu Samoa, i le miliona lona lua, o lea ua mautinoa 43 miliona ua agai atu, ioe, i fafo, toe 7 i le toe 8 miliona lea totoe maea le miliona lona lua. Lona tolu lea e amata nei ia Ianuari, ioe, o le miliona lona tolu e amata i le 700,000. A vave mea la i fafo ia le, aua tou te talitonu i upu ia e fai mai ua leai se tupe a le Malo, leaga o le tauloto lea, o le pese lena a Tuilaepa o lea o lo o fai nei. Ioe, o fea ni mea e nonofo mai ou te le o lotea ni mea fai mai, leai. E ese lava tausaga e afe nei i totonu o le Malo, e ese ia le mea lea ua i ai le Malo i le taimi lenei. Ioe. Lea foi la ua tautino e le Minisita, ia, ioe, ua uma ua talia foi e le Minisita ma lana Komiti Faafoe ia le tuualalo a le a? A le Faamasino, a le Loia Sili. Faamatuu loa i ai ia i latou ia le fia afe, 96,000. Ioe. Faamatuu loa i ai ia Lepa le 96,000, ia talu talu ai o faiga. E le faapea la ua fai mai le Loia Sili ona e sao Tuilaepa ma lana finau, leai. E le o le mea lena. Ioe. A o le taumafai o le Faamasino Sili ina ia faataavale ia le poloketi lea. E leai la se mea na sese ai ia le Komiti Faafoe, a o le fautuaga ua aumai ina ia mafai ona faata. Na fesili foi la i le Taitaifono o Faasaleleaga numera 5, tautino e le Minisita, na matua omai lava ia aveesea. Aisea? E tele mea e le o faamalieina i le Taitaifono po o le po o le foi faipule o le itumalo po o le afioga ia Peseta Vaifou. Ioe, na avatu foi le fesili i le aso 24, just before the Christmas, ae tautino le tamaitai, le mafai, e le mafai ona latou ona fai atu i le fono faavae, e leai, e fai le mea ua manatu i ai le fono faavae. Na ala ai ona faamalolo, ioe, ia le le foi le faipule ia Peseta. Ia, e pei o nai vaega taua lena, ua i ai le suiga i le tuuina atu, ia lena, o le tuuina atu o le tatou Ai oe e. O, ioe. O iloa atu, ua pe atu le faamolemole. O la aso. Hei vai o se i onosai mai lava se i taumafai atu ua le ua atu le tatou faamolemole. Ah. Ah? Okay. Sorry faapea ua le iloa atu lau vaai atu ia te outou. Ia pei o vaega ia Samoa i lau faalogologo i le tatou miliona lona tolu lea o le a alu, ua i ai le suiga i le tuuina atu o le miliona lona tolu. Tuuina muamua le $700 ae mulimuli le $300. I totonu o le $700 lea o lo o i ai i totonu le 160 mo le aufaigaluega ma le 540 ia mo atinae. Ua see mai i fono faavae e filifili ai tagata e o i galuega faavaitaimi. Tasi lea mataupu taua. Pei o lea ua i lalo o le vaega o le o fono faavae, ia i latou e o i galuega faavaitaimi. Ae i lalo lava o le vaaiga a le Matagaluega o Tupe ia po o le Minisita o Tupe, ia pe lei lalo le portfolio, folio a le a foi, a le Minisita o Tupe, ia le vaega o i latou. Ae tasi lava le mea na talanoa i ai Tuilaepa ma lana polokalame. Lea foi la e alalaga ia latou e faapea a mea o le a foi, o le polokalame lea na fai i lalo o le HRPP. Mo lo outou silafia, o le manaoga o Niu Sila ma Ausetalia, e le na o Samoa. E le i faapea na tusi ai Samoa ia avatu tagata ia, leai. O le manaoga avatu i fafo i Niu Sila ma Ausetalia i le a le tausaga, ina ia a outou tilotilo foi la outou Samoa, e participate uma ai lava atunuu o le Pasefika. So e le faapea la o se mea na fai e le HRPP pe se mea na fai e le faigamalo talu ai. O le manaoga o Niu Sila ma Ausetalia lea ua afua ai. Lea la ua o atu le Malo fou, ese le latou faiga, ua ave i itumalo uma o Samoa latou te filifilia tagata galulue. A i ai ni mea e tulai mai fafo ia i latou o lo o atu faagaluega i galuega faavaitaimi, e pau sao lava i fono faavae o latou na filifilia i latou e o e faimalaga, e le o le Malo. E atamai ia le faatatau. Ae i lalo lava o le vaega a le Minisita o Tupe i lana portfolio ia le vaega lea o le vaega. Ae tasi le mea tatou te vaavaai i ai ma le totoa Samoa, ina ua aafia le soifua o tagata, ua silia ma le 20 tagata Samoa ua maliliu i lalo o le polokalame lea. A e tago la e faitau tupe na maua atu ia i latou uma i fafo e faatupe ai le ola e 20 ia, o le a lau faitau? E le taitai ona talafeagai. Ioe, e le taitai ona talafeagai ia le soifua e 20 ua alu, ua maliliu, ia ma tupe o lo o maua atu i le mea lea. O lona uiga, e le o se mea e pepese ai ma fiafia Samoa ua tele lona tamaoaiga i tupe, ae tatou te tilotilo lava i le aafiaga o ola o tagata. Aisea? One life costs millions. Ioe, e tasi le ola ae faitau miliona tupe alu i le ola e tasi. A ua fia nei la ola o i ai? Ia lena, e le taitai na tuufeagai i ola e 20 ma tupu ua maliliu talu galuega faavaitaimi ma tupe ua maua atu i galuega ia. O a la mea tatou te tilotilo i ai? Tatou te tilotilo i le ola, pe tatou te tilotilo i tupe? Tasi le aafiaga o le polokalame lea. Ioe, leaga ana le tupu le polokalame lea, e aumā tupe. Ana le faia le polokalame i le augani atu o atunuu tetele ia i le Pasefika e apaapa mai, aisea? E le fia galulue tagata o atunuu ia, faapea foi o Amerika. A o nei mau mea o faatoaga, na o nai tagata Mexico ioe, e aumai nei, ma nai tagata e galulue i faatoaga i le atunuu lenei. E le fia galulue ai tagata e fai numera ma fai tulaga faapena. E leai se tagata Samoa, mo'i lava lau tala le fai atu. E leai se tagata Samoa e sau nei i Amerika e fia alu i galuega ia, i inei. They rather go work in a warehouse nai lo le o e faigaluega i galuega ia. Aia, lea la fai mai tatou le tatou atunuu, o manuia la, ioe, e sao. A o fea la e fua i ai le manuia pe afai ua tele le soifua ua avea? Sua fesili atu ia Sipano taeao, 20% lea e tipi i le NPF, lea la aveese mai ai le 6% ma le medical scheme lea, totoe ai le 14, leai Tolumanave, ua uma ona faamanino lelei ma faamalamalama ia te au, e le faapenaina ia le faiga o le, ioe. A lea la matou te talanoa atu ai Tolumanave, leaga ne i te i ua vave oso tatou i luga o le tulaga foi lele, leai e ese lona, ae fai la si ou malamalama ai, leaga e faapena le 401k i inei i Amerika. E tutusa lelei lau NPF ma lau 401k i totonu o Amerika. Tatou uma ia faigaluega i totonu o Amerika, lea e te faafogafoga mai, ia e te manino lelei i le 401k lea ou te talanoa atu ai. Ia aisea? E fai foi lau 401k. Ae lelei ona ma te talanoa atu ai faamanino, te musu e te faamatala atu le mea lea Tolumaanave, ina ne i te i ua i ai se vaega eseese ai ma le faamatalaina i le tagata tonu o lo o feagai ma le mea lea. A ua ou tilotilo i ai Samoa, o le challenge ai e le tatou atunuu, take advantage of this. O se mea sili lona aoga e tutusa uma ai tagata tu lelei. O le a le mea e tau o le tagata tu lelei? Tagata e lelei galuega ma le tagata e leai se galuega. Ioe. O i la i le Medisave, a ua alu atu i Samoa, totogi, tatou foi e nonofo i fafo, a faapea e faatolu ona e malaga i Samoa, you need to pay that $300. That's a must. Aisea? Ia i ai la le tamaloa o le matou aulotu, e le o le matou, a o le matou pulega. E le tiakono o le matou pulega na alu atu i le 2, 3 masina talu ai i Samoa e fai lana saofai, ae alu atu maliu mai ai. O le mea na fai, na toe transport mai i inei lona tino maliu. Aisea? Leaga e ola uma i inei si ona toalua ma si ana fanau. Na toe transport mai i inei le tino maliu o si, le afioga i le tiakono. A o lea la na matou talanoa, a na faapea e alu atu le atuga muamua totogi lana 300, e leai sana tupe e alu i le transportation lea. Ioe. Pe alu atu foi i Samoa alu vaai le fomai, the best doctor in Samoa, e alu atu alu vaai le fomai lena. E le tu i le laina i le tiu o le a? O le public hospital. E le alu i ina i le $5 lena e masani ai. Ioe. E mafai ona alu atu nei alu i le best clinic, best doctor. Ioe. O le uiga lena o le mea lea. Ia lea la na maliu si tiakono, pei o lena na toe alu ai tupe a aiga e toe transport back to LA. Ae ana faapea e fai ane le mea lena o lea ua i ai le, lea foi, ia le, le healthcare lea, e faatino uma in the first priority. Le vaalele muamua e taunuu atu i Samoa, e faatino uma e le healthcare lea, tapena uma le healthcare ma ship back to LA. Peitai, ia, o lana ua tupu faalavelave, ae le i, e le i, ae o le tala lea mo le tatou atunuu faafogafoga. Ioe, o le toatele foi o tagata e ita ia te au lau polokalame lea, leaga o lea ou te push ina le mea lea. O lea ou te fai atu, o le mea la tatou tilotilo, o le isi mea fai mai le avaga, a mai e ave oe i fafo, e le tutusa le polokalame a le Malo ma le healthcare lea. E le tutusa. Ae vaai nei i le healthcare a le Malo, le polokalame a le Malo, pei tou te vaai na o tagata iloga. Tou te vaai ai na seivagana ni mai o tamaiti foi moomia lava, badly needed, then sign up and go. Ioe. But o le, o le, o le a foi, o le, o le faaletonu o le polokalame a le Malo Samoa, leaga lea pei e foliga mai le faapea mai, o lea e i ai polokalame a le Malo e ave ai oe i fafo pe a e gasegase. Ioe, e i ai le polokalame a le Malo, but the difference is, fuainumera e le tutusa. E na o le 100 po o le less than 100 people o tagata Samoa e mafai ona ave i fafo i le tausaga. A tele lava la mai, ae oo loa i le 100 numera o tagata, that's, e gata i ina. E le oo atu, e le sili atu ma le 100. Mo lau faafofoga Samoa, o le eseesega lena o le, o le, o le polokalame lea ma le mea lea e taumafai e faamatala atu. Ioe. O a isi polokalame ia ua ou faalogologo latou te faaleagaina le mea lea. Lea ua ou fai atu Samoa, toe, aemaise lava tatou nei mai fafo. Leaga aisea, lea e te ola i nei Amerika e fai lau 401k. Afai o fai lau 401k, na e manino le mea lea e tau faamatala atu. Ioe. O le 401k o le mea e te retire e te ola ai. E ese mai lau retirement i lau company. E ese mai lau SSI. E sao au. Ioe. A o mea uma ia, o mea uma ia, e mataulia foi le tatou 401k, e mafai ona e loan ai. Faapena uma foi lava la le mea lea. E te loan au 401k, e pule foi oe pe toe totogi pe leai, because that's your own money. That is your own money. O lau lava tupe, e te loan ai, pe totogi, pe le toe totogia. E le compulsory le tali mai o lau kamupani, aisea, leaga o lau lava tupe na e te loan ai. Toeitiiti lava la pei o le life insurance lea a le FFS, lea e faia e Ratami Fatilua ma lona faletua. Ioe, po o le a le policy ua e faia, o le a lau contribution ua uma ona e contribute i ai, e mafai ona e loan ai without paying back that money. Ioe. A faapea o lau contribution lea i ai ua 100,000, and you decide to loan 500,000. I mean, ioe, a faapea e miliona na ua i ai o lau contribution ma le tupe a le life insurance, a le product. A faapea e te manao e loan ia le 500,000, e afa miliona, e mafai. Ae te le toe totogia. I se taimi ma talanoa atu ma le susuga ia Ratami, e toe faamanino le vaega lea o le insurance lea. E ai ma se eseesega ma le mea lea, lea e talanoa atu ai i le medical insurance a Samoa, lea o lo o taumafai i ai. A o le aotelega o le mea lea, o le surplus, po o le tupe totoe mai lea tausaga ma lea tausaga, mataulia e carry on le tupe, o le tupe totoe, o le faamoemoe o le surplus lea, e fausia ai se falemai pito sili ona lelei i totonu o le atunuu. Tele i ai au tala i le vaega lea, i le aso a taeao pe a ma talanoa atu, ia, ae pei o le agai pea lau talanoa i le mataupu lea na talanoa mai ai ia le tatou tamaitai Minisita i le aso ananafi ma le tatou $1 miliona. Ona tasi lea poloketi Samoa, o lo o tele i ai tala a i latou, o lo o taumafai faaleaga le poloketi lea. A lea ua ou fai atu, 47,000. Ioe. Lea ua i fafo o le miliona lona lua. Ioe, toe toalaiti, toe 7 miliona, lona uiga, e faapena foi le aofaiga o itumalo e le i maea ia le miliona lona lua. Tolu o le miliona lona tolu, o lea ua tolu itumalo lea ua faatoa aumai i totonu a latou audit reports. Pei o lena le miliona lona tolu. E pei ona ou fai atu, o le miliona lona tolu ma lona faatinoina, e le toe mulimuli i le alafua lea na o muamua ai miliona e lua, le muamua ma le lua. Lea o le a amata le miliona lona tolu, tuusao atu ai once e pasia ai lau audit report in the beginning, in the very first report, alu atu loa i fafo le 700,000. Masina fou, January, e amatalia ai ia le vaega lena. O le faamoemoe maualuga, by the end of next year, ua uma le 5 mili, lea foi, miliona e 5, vaega, ioe, ua uma uma mea na tautino atu i le atunuu. Na ne i omai foi la le isi vaega faapea me a mea ua tope ua fai ma campaign le mea lena. Leai, leai. A lea ou te fai atu i le amataga mai o le faatuatua i le Atua Samoa, tausaga lelei ma le afa, o tau tutuli i fafo le aualii ia. Leai se galuega a le Malo na mafai ona faatino in the very first and a half year. E sao pe sese le tala? Lena. A e talanoa nei i le Palemia, e talanoa i Minisita, e talanoa i le Kapeneta, tusa le ma lau tala le fai atu. E i te tausaga ma le afa o tau faatino ma tau tutuli i fafo Tuilaepa ma lana vaega. Ioe, o le ala tuai foi la lena o le polokalame le miliona. Ae le faapea na tuu mai i le final year o le nofoaiga ina ia fai ma camp. Leaga o le gagana lea lea ua tupu. O le gagana lea a Tuilaepa lea e fai taimi ai. Ioe. Gagana lea a Tuilaepa lea ua fai mai e faaoloataua, e faaoloa ai le taua. Ioe. O le a le uiga o lena upu o le faaoloa? Leaga o le uiga lena o le upu. O le tagata na te faaoloaina mea, na te faaoloaina le taua, na te faatuputeleina, na te tutu atiliina le afi. Ioe. E le se campaign mo lou silafia, ua ala na suia i le 700 ma le 300 ua le toe mulimuli i le mea na i ai muamua o le a? 160, 420 ma le 420. Na, aisea? Ua iloa e le faigamalo ina ne i a tuai. A o le augani a le Faigamalo ma le Komiti Faafoe lea, le Steering Committee, faamolemole itumalo, se vave mai a outou audit report. It's all on you. O outou na e le tuai. Ioe. E le o le leai o se tupe. Leaga e, a foi, e salalau loa mea ia, pa salalau loa foi si a tatou mea. Tatou te le mulimulitaia loa ia galuega ia a fono faavae, faapena foi ona pa salalau le mea a tatou. Ioe. E le o se fai faa-campaign la le mea, a o le mea ia manino ai le atunuu, e le i oleolea outou e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o ni upu tau ina tau ane ai. Leai. O mea moni ma mea faamaoni. Ae ona o le taimi ua mafua ai, o le a le taimi? E te atoa le tausaga i le amataga o le tausaga, na o faamasinoga, faamasinoga. E sese lau tala lea e fai atu. Sao lelei. Ioe. Aua la tatou te tuuaia le Malo ma le tuai atu o mea ia. Ioe. Aua. So le se atamamai ia. So ia tou te tautuuai. So ia tou te tautuuai. Le lau tago e tā atu le video lea. Faamolemole IT. Le video lea, pei ona ou fai atu Samoa, ou te tulituli aupuina lava. Ah, foi lea fatu e ese le mea e tau o le a foi, o le fautuaina o oe. Ese le mea e tau o le taufaaleaga. Ioe. O le tele o lau polokalame, ou te fautuaina oe, soia le faia le mea lea e sese lou ola ma lou soifua tautuuai. Ioe. Aua tou te tuuaia. Lea la ua taina atu le polokalame lea. Pei ona ou fai atu, ou te le tuufauina polokalame ia e o. Aisea? Leaga e faaseseina ai le faalogo a oe Samoa. E faaseseina ai lau faafofoga. E usi mai i le video lea. Lava atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. O le polokalame lenei i lona sosooga siapo lautele, maua le avanoa e talanoa ai ma le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Susuga Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu a Tuilaepa i le tulaga e pei ona i ai le sosooga o le ta polokalame. Soifua manuia, malo foi le folau manuia. Ia, e momoli atu foi le faamalo i lenei taeao fou mo le faaauauina o le tatou faatalanoaga e tapa ai se matou foi taofi i taualumaga o lo o faagasolo ai le tatou Malo. O le a tomua atu ia sa matou fesili lau Afioga, a o lo o matau atu e fai si faatumulia o le faamanatuina o le 45 tausaga o le HRPP i le po o le Aso Faraile na se i mavae atu nei. O le a se vaaiga lautele na silasila i ai lau Afioga i le Taitai? O le matua tumu lava. E manatua foi, o le po lea, o lea sa fai ai le tele o isi foi faalapotopotoga o latou fiafia o le Kerisimasi. Ia, o isi sa fai ai foi ia maliu o aiga o faaipoipoga. Ae na matua auofo lava i le toatele, e moni lava la o isi na o i ai, ae pe o le ta o le itula talu na amata, ia ae faatoa mafai loa ona o atu loa i totonu o le pati. Ia ma le mea moni lava na matua faatau uma lava ia Laulau. Ia mo mea o laulau. Ae i ai lava foi ma isi na o atu e suesue e avanoa atu i ni laulau foi lele e le o tumu, aua e i ai le mea na matou matauina, e i ai tagata na faatau laulau, ia ae le mafai ona faatumuina. Ia o nai avanoa la na mo latou ia na o atu e suesue laulau avanoa. Ma i lau lava molimau i le tele foi o le fale, ae na matua faatumulia. O le isi mea e faafetai ai foi i le Atua i lona alofa ia i tatou ma le faamoemoe, ua alu le vaiaso o timu. O timu ma lolo vaia. Ia, ae oo mai loa, e oo lava i le po foi ae o le taeao o le isi aso, ia o le isi aso na fai ai, le aso 19. Oe, ou te alu atu au i konikesi, se tau le mafai ona ou alu atu i le malosi o le matagi ma le tino. Ia, ae faafetai lava i le Atua ua na ia aumaia foi le laolao lenei. Leai ma se timu i lena po, lau lelei le aso. I le aoauli, amata atu ai i le aoauli. Ia, ua atili manuia ai le faamoemoe. O lea ou te matau atu i le tou faamoemoe lea na fai i le po o le Aso Faraile, fai si toatele o tagata lagolago po o supporters foi le HRPP na malaga mai i itu e fia o le lalolagi. Ia, manaia a vaai. Lelei lava le tatou talanoa i mea ia, e lelei le tatou nonofo malamalama. Mea lea e ala ai ona ou mulimulitaia le polokalame a le toalua lea. Ma ou te le tuufauina. Leaga aisea? O i lea e faaseseina ai lo tatou atunuu. Lua lelei excuses a Tuilaepa lea e nunumi faatasi mai ma lana tumu naua. O le excuse muamua, toatele i latou na tuatuanoa i le afiafi lena. Toatele i latou e i ai mea na o i ai, na muamua o i ai, ae pe a ma le atoa le itula, ia faatoa tumu atu ma ua tumu naua le fale. O le excuse lona lua, e ui na louloua le mea, ioe, pei e foliga mai o i ina na mafua ai ona le o atu nisi tagata. But at the end o lana talanoaga, o le matua tumu lava, sold out. Samoa, lelei na tatou vaavaai totoa i le mea o le tagata ua leva ona faia le taufaasese. E galo ia Tuilaepa ma lana tama lea, na ou matamata mai from the beginning until the end. Ioe. E galo ia i laua o lo o maimoa le lalolagi. Ioe. Na vaai atu loa o mea masei mea, leai nisi, tape lou moli. Faatim lou moli ina ia, na ua ne i tilotilo atu le oka oka se mataga i na, ioe. A o le a lau faafofoga Samoa i le talanoa lea e talanoa mai ai? E sese la lau talanoa atu ia te oe. Ua outou iloa le mea e tau o le o tagata ola taufaavalea ma le taufaasese. Mea tonu lava lea e tau o le faapili le gamu ae folo atoa le kamela. Ioe. Tou I don't know sole. Se ua ka le iloa po o le a la tala o le a fai. A o nai mea faigofie ia, e galo le la, e galo le la rehearsal na fai. Why rehearse mea ia? E rehearse before they put themselves on the air. Ioe, e rehearse mea ia, e talanoa. Ae la te le i alu atu le fesili ma tali mai, ua uma se vai ta mataupu lea faapea ma faapea. Fesili mai le mea lea, fesili mai le mea. E galo ia laua, na matamata uma le lalolagi o Samoa i le latou faamoemoe i le po lea. Talosia o faafofoga mai le toalua lea, tumu oulua i lo oulua taufaavalea i le atunuu. Ioe. La oulua fai mai, la lua mai nei fai mai matua tumu, la tumu faafefea? Leai atoa nisi tape ma moli ae pei e target mai moli na o lalo i i piko lea. O autafa atoa o le fale, ia lea foi na i ai au uo na i totonu. O le latou molimau foi lea. Tagata e matou te fesootai lelei. Na ata tali e ma faamatala sole. Le iloa le mea na fai ai nei mea sole. E fai atu, ea, mai oka le mataga sole. Ae vaai foi la i le polokalame. Na o le faaleagaga. E tasi lea mea Samoa e tatau ona tatou tilotilo i ai. Na omai i inei ia le faigamalo lea na omai i inei i le masina talu ai. Sa ou i ai, sa ou i ai i totonu. Ese le manaia o tala na fai. Leai ma se mea e te faapea o tau o faaleaga ia le faigamalo a Tuilaepa ma latou. Leai. Leai se mea faapena. E pei e toe agai lava le i le ia latou lava ia. Ioe, e toe taumafai e fai good motivation to motivate themselves. Ioe, i le a, for the next election. A o le mea lea na ou faalogologo i le po lea, o le alu atu lava o le i luga, ia, ua taugata le soifuaga. E irrelevant mea e talanoa i ai, ma mea, ioe, ua taugata le soifuaga Samoa, afai o outou faafogafoga mai ua tatau ona suia le Malo, se faauta i ai. A o le fai mai o le matua tumu oso lava. Ua tau masuasua lau ipu talapelo. Pau lena o le tala ioe, ou te taua ai au le mea lea. Ua tau masuasua le talapelo. Ae. O le manatu ea o nei tagata e le o matamata atu. Ioe. E le gata ina ou matamata atu, matamata atu le atunuu loaloa, and also the man above watching from the distance. Ae. Aua tatou te faavalea tagata. Aua. Leaga e le o, ua, o le upega tafailagi e leai se mea o toe lilo ai. Ioe. Leai ma se mea o toe lilo ai. Lena matamata uma atu lava le lalolagi lautou tau faaleaga i lea po, e oo lava i le aufaigaluega a le Atua, sole ou te ofo. Ou te ofo sole. A foi la le mea lena na ou fai atu, leaga tatou te oo loa i le natura o le tagata soifua, pe te faifeau pe te le faifeau, e lilifa lava lou manatu e i ai. E oo foi i faifeau e le e mumusu e faailoa o latou tagata, but deeply inside themselves, e i ai lava le mea e lilifa i ai le ola. Aisea? E le faapena loa tatou e le o tatou ni tagata ola. We not humans, but God. Vai ese le manino o le talanoa. Ese le manino o le talanoa. Tau te olo i le Atua soifua e na faia oe ma au Samoa. Mai ia le Kenese e tau i le faaaliga. Tasi lava le upu e faamatala ai o le alofa. Le lautelega lena o le Tusi Paia atoa, pe toasa le Atua, pe le toasa, o le uiga o le toasa, o le uiga o le toatamai, o le alofa. E fuā mulimuli le Atua iā Isaraelu, o lona nuu e fuā i ai. Mea na e ala ai ona tau le Atua i le feagaiga tuai o le faatoa faiava ma le faatoa nofotane. O le vaaiga na e faamatala ai le mea o le fuā lea. Ae a fesili, aisea e fuā ai? Sole e moni le alofa i lona nuu. E moni le alofa ia te oe ma au. Ioe. Ae a tatou faamatala la i fea tatou ma tatou fia atua tatou? Leai. Po o ai ma ai, a foi le mea lea na o isi faifeau alalaga mai mea ia. Aisea? Leaga faafetai o la e ou te le ita au i ai. Ae o lena ua faamatala i ina e ia foi faifeau le mea e lilifa i ai lo latou silafia ma lo latou iloa. Lea ua tautino o tatou o tagata soifua, which I like it. I love it. Na iloa le faifeau foi lele fai mai e leai, ae le, e le tautala mai, e le gagana mai, but deeply inside, e i ai le mea e lilifa i ai. Leaga tatou, tatou vaai nei i le Atua lea tatou te talitonu i ai. Faasao mai au e se tagata pe a faapea ou te sese. A o lau tala lea e fai atu. Tatou te vaai loa i le alalua o ala ia, o le ala i le malaia ma le ala e vatele le ala i le malaia. E vaiti le ala i le manuia. Tatou faamatala laia, o a uiga o ia mea? Ae alu alu lava, at the end of the day, e lilifa lava le Atua i le tagata na te faia lona finagalo. E sao la pe sese? O ai la tatou tatou te fia atua ai? Then God himself na fia. He wanted to be a man. E fia tagata le Atua, ae fia Atua le tagata. E sese le tala. Ena, a lea faatoa faamanatu i ia matou ananafi le mea tau o le Atua fia tagata. Ioe. Leaga o le nature lena o le Atua. O le a? O le alofa lava ia. Na ala ai na fia tagata. A na faamanatu ananafi. Le fai ma tagata. Fanau mai o le tagata. Ae a oe ma au? So le kumu kākou no le fia Atua. Ioe. A le Atua le na malemo ai le amataga. Fai atu lava le gata se u le mea. U. Me se leai le fai mai aua le aia. Me le gata. Shh. Ke faavalevalea u. E pupula ou mata e pei o le Atua pe a e aia. A la le isi mea. U loa. Aisea? E fia pupula ona mata e fia pei foi o le isi Atua. Le uiga na o le tala. E fia tagata oe ma au. E fia Atua oe ma au. Ae fia tagata le Atua. Leaga na ona ai e ka ua le apu. Liliu ma le Atua fia fai ma tagata. He wanted to be a man. Ioe. Fia fai ma tagata as soon. E se matautia. Mea la lena. Le po lea. E faifeau na ou vaavaai atu o le latou tala na fai. Ea. Tuai na oo mai le 2016, 2026. Se i suia le Malo ua taugata le soifuaga. O a taugata o lo o outou pepese ai nei? A o outou o le aufaigaluega, ke ofo sole. Ioe. Ae faafogafoga mai oe le faifeau na e pese i le mea lea i le po lena. Ia, e pule ai le tagata. Ae aua tatou te fia Atua. Leaga na fia tagata le Atua, ona o le tatou ola fia Atua. Ioe. Silasila i le mataupu silisili ua ou talanoa atu ai i le mea lea. E le i fia tagata fua le Atua. Na fia tagata le Atua, na fia fai ma tagata ina ia ola le tagata fia Atua. Tatou uluai sasi ana. Fia Atua tele tatou. Ioe. Mea fai le alii oso isi tagata faaleaga isi tagata. Le mea lea. Tele le fia Atua. E galo le tagata o lona siosiomaga ma lona natura faale tagata. So lea tatou tagata sasi, o tatou tagata sese, o tatou o tagata faaletonu. A ia iloa e le tagata, o le mea e gata ai lona ola, o le taumafai. Tatou te feoti ai i le level lea, o le a? O oe ma au, o taua o tagata taumafai i le ola e faavavau. Tatou te sese ala, tatou te sasi, ae i ai le mea e tau o le a? O le feau na te avea oe i le salamo e toe foi ai tatou i le moa o le ala lea. Ioe, a o le po lea, ia se i faauta la i tagata a talanoa mai nei la ia faipule nei i le faamatala mai o e muliga faifeau PhDs i faamatalaga mai o le Tusi Paia. Ae se faauta la i le pepelo le pepelo ai. O le matua tumu lava o le faamoemoe. O le manatu o tagata nei o tatou o vale e tou te le o matamata atu i mea nei. Ah. O le manatu o tagata nei o tatou o vale o tatou le mafai ona tatou vaai atu. O ka tumu i faguvai. O isi laulau, leai ma se isi e nofo i luga. Uma lelei le po. A nei e omai fai mai, taumafai mai, fai mai leaga ua le malie ia. Ah. Fai mai, fai mai o le po lena e tele valaaulia o isi tagata. Ae pe atoa le itula, a lea na tatou matamata uma atu lava from the beginning till the end. E leai se taimi e oo ai ina uma, ua tumu saisai, leai ma se mea faapena. Le fai mai na i ai ma isi tagata e le i o atu. A o le isi mea na faaluaina lau tala lea, o tagata e masani lelei ai. O tagata o le faatuatua, na i ai i totonu. Ioe. O le latou molimau, a lea na matou tapue atua ata sole. Ou fai atu, ea, ea alii, ioe. Ta faanoanoa, talofa i isi vaega. Leai ma nisi, ae po o le a lava le o i lea fale tele. Ioe. A compare la i le fale tele atu i lo le fale lea i Samoa, le fale na fai ai mea a Aukilani i Niu Sila. Ia o i ina la e tatou te iloa ai le mea o le sao ma le sese o le tala. A o lea na o le 2,000, 2,000 ma ona tupu tagata i le fale lea i Niu Sila. A o tagata ia na vaai atu, sole laki pe a atoa se 200 sole. Po ua toatele foi le 200. Ia o lena, mea na lea na ou naunautaia ia le talanoaga lea. Lea la ua e faafofoga Samoa, o le faavae o nei talanoaga, e taumafai e faasese lau faalogo, e faasese lau faafofoga. Usi mai lau faafofoga, faaauau ia. O le tulaga lena i lau foi polokalame i le po anapo. Toatele na malaga mai. E le gata la o le avanoa lea ua maua e omai ai e auai i le faamoemoe o le samina o le 45 tausaga. Ae ua maua ai foi ma le avanoa e asiasi mai ai i aiga. Ia aemaise o le toatele o tagata e le i vaai lava i mea ia ua i ai Samoa. Ia o le avanoa la lenei ua omai nei tilotilo i nei fale tetele ma auala maleleia ua taoto. E pei o le mea lena e faatalitonu loto ona o le tele o upu taufaaleaga ia sa talau atu foi i le la vaega e pei e foliga mai ua tele lava le agai i tua o tatou. O lea ua i ai le agai i tua, le solo i tua o le tatou atunuu i le tulaga lea talu na aumai foi le vaega lea i mea ia o le taofia o mea o atinae tetele na fuafua. Ae leai lava se isi mea na taofia, na ala ona taofia, ia ona o le le fiafia e tau ai le HRPP. Ae le faia e le HRPP na mea e faapea e tautau ai, na ala ona fai ona o le taua mo le atunuu. Lelei. Ou te le iloa pe na e Lelei lou pai atu vave pai atu i mea ia. Vaai foi lea i le toso maiga o le toso maiga i le mea i le fale lea, toso mai loa i i le tele o mea na taofia. Lua mea tetele na taofia e le Malo i le latou nofoaiga. Mea muamua, malae vaalele lea i fea foi le igoa o le mea, lea i Aleipata, Tiavea. Mea muamua lena. Lona lua, o le uafu lea e i fea foi i Vaiusu. O isi, o isi poloketi faaauau, pei la o le, o le a foi, le faatanoa lea i Magiagi, lea e faaauau. Pei la o isi polokalame e tele mea faaauau e le Malo o lo o i ai. E faaauau mea e tatau ma talafeagai, ae le faaauauina mea e le talafeagai. O le malae vaalele i Tiavea, o lana lava faipule, sa Minisita ma lana fanau ma lana pisinisi, lana lava, o ia lena na goto i ai le tupe o le faiga o le malae vaalele lea. Na tender pe leai, ae pe na tender foi ae malo ai lana Minisita, tasi lena faafitauli. E tasi lena faafitauli o tagata na nonofo mai i le faigamalo talu ai, e i ai le mau mea, e i ai tagata e i ai latou pisinisi fai auala, fai fai mea ia. But ea, na ave lava i tagata nei. Tagata lava sa nonofo mai i le faigamalo. Ioe. O vaega la na e le tatau ona faavaleaina ai le faalogo le atunuu. Lea la fai mai le ia, ia Tuilaepa i lana tala lea na uma atu nei. Ioe, o lea ua i ai mea e iloa ai. A faamatala, o le a le mea e iloa ai? Ua omai le Malo le fou, taofi ia poloketi e tatau ona, ia o lena. Ae po o le a le ituaiga poloketi Samoa e tou te vaavaai i ai, e leai lava se isi poloketi. Manatua, o poloketi nei, pei la o le faatanoa lea, lea lava e faaauau. E pei, o le faatanoa lea, e na o na o Upolu lava e manuia ai. Na o Upolu lava, e le manuia ai Savaii, e le manuia ai, aisea? Leaga foi o le vai, o le vai lea tau talitali i le faatanoa, just for Upolu. Ae laki foi la, pe a au i nuu i tua le vai lea talitali i le faatanoa lea. Na o le town area e tilotilo i ai. Ioe. A lea lava ua faaauau. Peitai o le miliona lea, pe a faapea e opogi faatasi, e o ane faatasi a Savaii, Manono, Apolima, Upolu i le taimi e tasi. E atinae uma i le taimi e tasi. A o le mea lea na masani ai le tatou atunuu, a ave i le Palemene, talanoa ai lava, talanoa ai lava, e uma ae lava le isi nofoaiga, e le i faataunuuina le manaoga o le isi itumalo. A o le vaifofo lea o i, afai e tuai atu ia le galuega a le Malo, faaaoga le miliona. Faaaoga le miliona. Ioe. E ala ona faapea, se o le taumafai e fai ia leaga, faaleaga. Aisea? E toe fia oo lava i le malosiaga. Ioe. A le uiga lea o si ata ita polokalame, tuutuu atu i ou autafa le atunuu. Fai ma le poto mea uma. Fai ma le atamai. Ioe. Aua tatou te mulimuli mea tatou te vaai atu lava, o le tau faaleagaina ia, ina ia toe o, toe foi mai i le Malo. Vaai la i le mea lea, afai nei ae toe omai le vaega lea i le Malo, o le a le latou faiga e fai ai le miliona lea? O le a? Talitonu mai oe, latou te le tuua. Aisea? Leaga o lea ua latou iloa, a lea a e fesili atu e Tuilaepa, o le a sau vaai? O se mea lelei tele. O se mea, ia na omai loa i tua ma isi felefele mai ma isi mea e taumafai lava ia leaga i le faalogo. But o le mea muamua e vaai i ai, manaia, e lelei le poloketi. Ae vaai la outou, a omai nei, e sui lava le faiga, ae o le a taumafai e faaauau. Pe te i ua omai faapea e, ioe, e double, o le a 2 miliona. Ae galo ia latou, e toe tulai mai loa i le faigamalo fou. Manatua lea ua o atu le ADB, po o le Asian Development Bank, ia po o le World Bank foi lea na taua foi e ai foi, e le Minisita ia Mulipola, le World, po o le Bank a le lalolagi, World Bank. O lea ua tilotilo banks tetele po o donors, aua o tau na tau vaega o donors ia. O lea ua matamata, ae sole, o lea e popoto sole Samoa e faasafua le latou tamaoaiga. O lea ua le toe taumafai foi lele tau auauai le faiga, a o lea ua faasafua i tagata uma o le itumalo. Ioe. Lea ua faasafua i tagata uma. Lea la ua o atu ia banks ia, tilotilo ia Samoa, ae sole, o feagai ai ia mafaufauga i aso ua leva? Tou te iloa le atunuu o le nuu lea o Singapore, ioe, e taua o le island, e le se, e tasi lea nuu e lelei lona tamaoaiga, Singapore. Ioe, ona o le faamoemoe lea, e atinae uma tagata ma le atunuu atoa i le taimi e tasi. Ioe. O le mea foi la lea tatou te tilotilo i ai ma e le lape ai le vaai a le tatou polokalame. O le o atu la le World Bank ma le ADB ua vaavaai i le atinae o le miliona lea, lea la ua fai mai, who knows, maybe the next 5 years ua tulai mai faletupe tetele ia, latou te faatupeina le miliona lea. Meaning, talitonu mai, e toe tu mai loa le FAST, ua ese ma le miliona. O lou lea ite, ou te itea le mea lea. E toe tulai mai loa le FAST in the next five, e le gata ina smooth ai le alu o le poloketi lea, a o i ina foi tatou te tilotilo ai, tatou te vaai i ai, a le o le 2 i le 2 miliona, 3 miliona i le tausaga. O le tala moi, aisea? Leaga o lea fua lau tala i le vaai a banks ia, o le ADB ma le World Bank, ua lelei ona faasafua le tamaoaiga o le atunuu. Tala lena a le Minisita lea, e le o se tala a au. Ioe. Ioe. O le a le tatou vaai i mea ia Samoa? E le se tala au. Ae a faapea ia te oe le loto mamā ma le loto lelei ua tuuina atu e le Atua ia te oe, e afua mai lava ia Tuilaepa ma latou uma latou te vaai i le mea lea. Please say yes. Don't force yourself to say no. Ioe. Leaga so o se taimi e fesiligia e tagata ia, e oo lava i Lealailepule, le a sau vaai i le miliona? O le tala muamua lea sau i fafo, lelei, e lelei le mea. Na nofo loa lea ma sue isi mea e vane mai ai se mea e In other words, e lelei le polokalame, ae leaga le faatinoina e le FAST. Pe a faamatala, ioe, pe a faamatala i nisi upu. O lona uiga, ua latou talitonuina ma latou ioeina o le 1 Million Project o se polokalame sili mo Samoa. O fea la le mea la koe agai i ai? Ioe. A o lea ou te fai atu, lagolago le faatuatua i le Atua Samoa, se i tino mai manuia ia. O manuia ea? O manuia e laugatasia uma ai mai ia i le matafanua seia paia le siufanua. Ioe. Amata mai le Mataleipata seia paia Falealupo. E sese pe sao na tala. Ia la aumai nei la, fai o le lē tumu o tagata i totonu o le latou faamoemoe, ae toso toso lava toso mai i mea o atinae. Ioe. Samoa, ua lava lau vaai i le faailogaga o le 45 tausaga lea, e faamatala atu ia te oe, o le ata lea o le faiga palota. O le ata lea, e fiu e toe fai excuses. Fai mai e leaga o le po lea na leaga le tau. O le po lea e toatele mea na o i ai Samoa. Ioe. E fiu e toe tau faamatala nisi lava, ioe, excuses. Tuilaepa ma lau tama na e fai le lua polokalame. Tuu nei loa. Tuu loa lou lua fai polokalame tau faavalea ia Samoa. Faaauau, ioe, faafofoga mai. Lea o le a faaauau atu ia le tala. Ia faafofoga lelei i le mau pepelo. Oka oka ai le kau faavalea sole. E toe asia maketi i Aso Toonai. A o le mea sao lava ia o matua faaletonu lava le maketi i le tulaga o le talo. Ou asiasi i le Aso Toonai, ou te iloa ua matua gaogaoi'i lava le maketi. Leai se talo. Ioe, matua gaogaoi'i. E oo i fualaau aina. Ioe, o le mea lea ua tupu, se magu lava le a foi le fuakaulu. Fuataulu, sao lelei ia. O Savaii ia o le fuataulu lava lea e molimau mai o tatou sui. O le fuataulu lava lea ua lavea. A o fea ea ia nei mau a foi Talomua. Talomua fai. Ua matua faamaonia i i le pepelo nei mea sa fai. Tau faavalea. O le ave o tupe foi lele tufa i Talomua. O le mea, e faatoa fai lava mea ia ina ua 6, 7, 8 masina talu ona fai maumauga, ma ua oo i le taimi e fafai ai. Ia ona aumai loa lea e fola, ae o atu ia fai loa le talomua. O le uiga o le talomua, o le valaau mai o tagata e o atu e faatau. E o atu e faatau ia, ae pei ua faaaoga e le vaega e o atu tufa ai tupe. Ia le taimi nei la, e aemaise lava talomua ia na fai i le taimi foi na fai mai ai le CHOGM i inei. Ia ua na o le nofonofo o tagata, e leai nisi o o au na ou alu i o i Vaitele. Sole, se ou te alu atu i Vaitele. Manaia ufi la e taatia mai, a o aufai. Oe, o le matua moko e, ou te le iloa po o ai lava pe na faapefea ona tupu ae lena manatu e avatu nei aufai ua matua moko e. Masalo e faigofie lava ona faamasino e le atunuu vaega ia ta te talanoa ai, ona o lea e vaai ai fofoga o le atunuu. Aua e masani ona fai lau faamatalaga i ia ia i Vaitele, tai ane i luma o Frankie's ma le malae foi lea i le va o Frankie's ma le Farmer Joe. Taimi a o mau le atunuu, e tumu faleie i Aso Toonai, e oo i taeao Aso Sa. Taimi nei masalo a maua ni au fai faatoaga i ina, pe masalo pe na o le toalua pe toatolu. $30 le tau o le tautalo, masalo talo faapea pe na o le 4 pe 5. Ae moni ai lau saunoaga, faafetai i le Atua o le fuata ulu. Ia ma si nei aka mai au fai a $30. Koe moko e. O le isi fesili lau Afioga, o i ai nisi o pine faamau o mea na tutupu i le tulaga foi lele i le galuega faale-faasalalau, aemaise o le molia e Minisita o le Kapeneta i ai nei. So, o latu le pito lea ae le i oo le i le vaega faasalalau. Se u te fesili Samoa. Lau le agai ia i le mea o le mea o la e fai mai isi o la e mau. Ma o lea lava tatou te vaavaai ma matamata. But o le fesili tulituliloa. Aisea lava e tulituliloa ai e Tuilaepa ma lana polokalame lea? Mea ia, o a mea? Oge Samoa. Fia aai Samoa. Ae le toe tautuli ina o tatou molimauina i latou o lo o mai. Lea foi ou te vaavaai atu fai mai isi, ou te le iloa se mea ou te alu i Samoa. E le tau alu atu i Samoa, lea tou te matamata uma atu. Saoasaoa le upega tafailagi i nei ona po. Ioe. Ae le mafai la ona o faatasi le mea o le taufaasese ma le taufaavalea ma le vaavaai atu o Samoa i mea o lo o tulai mai i le atunuu. Ioe. Lea la ua outou faalogo. Mea tonu lava la ia tau o le taufaavalea ma le taufaasese, lea e fai e le polokalame lea na outou vaai nei i ai. E sau ia te ai? E sau le fofoga o le na fai ma Palemia o Samoa. Outou silasila la outou i ai. A o le a se tou faalogo ia Fiame? O outou faalogo atu ia Fiame o gagana mai se mea faapea? O outou faalogo o counter mai e Fiame mea ia? E leai. Tuu ai lava faapena. Tuu ai lava seia, leaga o Samoa e faia le filifiliga mo outou ia. E leai foi ni pa vaeloto o le mea o le ola taufaaleaga. Ioe. Aisea? Ua outou le iloa faavasega le i ma le leai. Ua outou le iloa faavasega le uliuli ma le paepae. Mai lea, uliuli, paepae. Ae. Ua le mafai ona faavasegaina le mea sese ma le mea sao. Ua le iloa e polokalame, e tasi lava le auga o le polokalame lea, faaleaga lau faalogo Samoa. Ae ou te le nofonofo ai la. Le uiga tonu lena o le siufofoga o le taeao fou. E faaifo'i o le latou taumafai e faaleaga, o le mea lea e tau o le taufaaleaga. O le a le mea au lea e fai? Faamalamalama le taufaaleaga. There's two different things. Two different things. O ai foi la le tagata la e nofo mai Samoa, lea fai mai e sese lau polokalame, a la e sao ia la e nofo i Samoa. O ou lava lena, aisea? Leaga foi e te lagolagoina Tuilaepa. E le mafai ona e talanoa mai i le mea moni o lo o tupu i Samoa. A talanoa mai foi la tagata o la e i Samoa, e lagolagoina le Malo o lo o tulai mai, mau. Mau Samoa. Ioe. Ae ala la ona ou lagolagoina tala a i latou o lo o mau, leaga e oo lava i tagata na omai i inei. E leai, tatou te talanoa loa i le mea e tau o le oge Samoa, ua tatou faalogo i news o le lalolagi. E aumai e news tetele o le lalolagi ua i ai, ioe, ia le mea o le oge i totonu o le tatou atunuu. E aumai i luga o tala. Ua avatu ni meaalofa i fafo aisea? Ua oge le atunuu. Ua fia aai Samoa. Ua felelei atu vaalele avatu meaai. O pine faamau na o mea ia Samoa. Ae aua le faatala pepelo o nei tagata. O fea le mea e pine ai lo outou, ioe, o fea le mea e molimauina ai le sao o outou tala? Ana ua sao a outou tala, na i ai ekalesia e masani ona avatu ia mo mea o fesoasoani. Ekalesia Aso Fitu, ekalesia Mamona, o ekalesia le EFKS e avae latou fesoasoani. Leai ma ni mea faapena o fai, aisea? Leai se oge o i totonu o Samoa. O le pine faamau lena, mea muamua lena. Tuilaepa ma Siauo, te le faaleaga oulua, ae ou te counter ina lau lua taufaaleaga. Ioe. O oulua o lo o ulua faia nei le galuega faaleaga i le atunuu. O lo o fai oulua ma mea tau faaleaga faasese i le faalogo o tagata. A le lua polokalame lea. Ua lua faalogo la i ai. O ai se Samoa e valea e laku faatau ni aufaimoko i totonu o le maketi? A o ai foi se tagata faatau e laku e keke atu a o le aufaimoko ae faataua? Se i tau pepelo fuafua. Fua le pepelo o le tagata i ona tausaga. Ioe. Fua le tau, i o le pepelo. A ua matua, faaitiiti le pepelo. Ioe. Ae a laitiiti, faatele le pepelo. Ae le o le fai tatou iti a fuli tatou i le lua, ua siga o tatou fulufulu o lenei tatou te faia lenei mea o le pepelo. Ioe. Pepelo fuafua. Pepelo e fua i tausaga. Fuafua le pepelo i tausaga. Aisea? Leaga o le strategy number one lea a tagata nei, o le omai fai mai luga a latou polokalame nei e faavalea ai le faalogo a le atunuu. I'm telling you now, ou te le tuufauina mea ia. Ma ou te le fefe i se tagata ola. Ou te le fefe po o ai na te faafefea au. Na, kalakamaiti. Ah. Leai. Leai. Ou te le tuufauina le mea sese e alu. Tatou amata i le polokalame lea fesili, taua le tou 45 tausaga i le faailoga, oka se kumu. A o le a le tala? Ioe, e uiga ese, e matautia le kumu. Ua tou faauka la outou. A lea tou te matamata uma atu lava i ai i le mea sole. I ai ma latou o lea na aumaia ia te au sa i ai i totonu o le fale. Oka se leai o nisi sole. Tumu i faguvai. Ioe. Ia. Ioe. Ia. Usi mai lau faafofoga. Leo faasalalau i le faaleoina ia o latou foi manatu e tai pei foi la o le mataupu lea ua molia ai nei ia po ua ave ai le sua le Afioga ia Laauli faatatau i le Maota o Viiga le Afioga ia Toleafoa. Ona ou fesili lea faapea lau Afioga, taimi a o e tulai mai e avea oe ma Palemia, na e molia muamua se fale ualesi faasalalau po o se media? Faalogo, faalogo lelei i le mea lea, faalogo lelei i le mea lea. I le Tulafono. Aua o lea ou te manatua na o le pau lava le taimi na molia ai o le taimi o Tofilau. A o lou taimi lea ou tau tulituli atu ai. Ia, e leai lava se media i inei na ou molia. Ma e i ai le mafuaaga. O le media, o le latou lea galuega o le faasalalau o faamatalaga i le atunuu e malamalama ai. Ia, i le, ina ua avea au ma Minisita o Tupe i le Faigamalo a Tofilau, na tofi ai e Tofilau au ou te faia faasalalauga. Na ou faia la faasalalauga foi lea ina ia malamalama le au tusitala, mai lava i le taimi o Tofilau seia oo mai i lou taimi ua ou taitai ai ma ou faaauauina pea. O nisi taimi pe taitolu taifa i le vaiaso. Afai foi ua ou le avanoa i le ofisa, ou te valaau mai o atu i o i lou fale, pei foi la o lau afioga. Sa ou valaau mai lava, ia ou te le o avanoa, ou te avanoa nanei. Ia lea la e te, e te susu atu ai lava i lou fale ma fai mai ai ia, ia ou talanoaga. Ona o le tulaga lena, foi le o lou naunautaiga, ia maua e le media le faamatalaga sao o ni mataupu. O le media la lea, le latou galuega le faasalalau loa faalauaitele. Ia, e manatua foi la o le tele o tagata e faalogologo i le leitio. Tele o tagata ua faitau i e maua mai mo mea o le telefoni. A o e i ai lava la tagata faitau pepa. Aemaise la i latou e nanunanu, ae e aofia ai foi la ma tagata mai fafo, e tatau lava ona malamalama i mea fai a le Malo. Ae ua e taua le moliaga e le Afioga ia Tofilau Eti Alesana o le Observer, e le maalofia le moliaga lena. Leaga e mataga tele le le a foi le tuuaiga o Tofilau i le mea lea ua limatago ese. Ae leai se mea faapena na faia. Lea la na ala ai ona ona fai loa le moliaga, ona matua faasalalau lava le nusipepa a le Observer, ua fai le faatoesega a Tofilau i le Palemene e tusa o tupe na na faaaogaina. E leai se faasalalauga a Tofilau na faia. Lea la na ala ai ona o le taua ia i matou. Tusa la o matou a Kapeneta na uunaia le toeaina e fai le moliaga leaga e mataga. Ae sa i ai lava le agaga o le toeaina e taatia ai pea. O le matou la taofi i lena taimi i le Kapeneta sa fautuaina le toeaina, a le faia le mea lea, e maliu lava ma tau ma tietie ai lava le tuuaiga lea o ia. Ae o lea matou te, e leai se mea na fai. A o le uiga o le Se i o le se i moliaga. ou pai atu ai i le vaega lea, se i ou pai atu ai i le vaega lea. E alu ese le fesili ma le tali. O lea na fesili e faaagaaga le fesili agai i le polokalame foi lea, le su lea e talanoa mai ai le ulugalii foi lea mai. O le tali, ae faafofoga lelei Samoa i le tali, leaga o lau galuega lea e analyse ia mea ia. Ioe. Faafofoga foi lea i le tali, o, tui, o Tofilau, pei na ignore e Tofilau le issue. E le i pei e le i popole si toeaina o Tofilau i lona tauleagaina e le nusipepa. Pei na faapea mai Tofilau e let go, tuu e pepe ia le nusipepa ia. Faafofoga la i le tali lea na aumai, lea la ua sau le tali a le toeaina, e plural, faaaoga mai e le toeaina le Kapeneta. A o matou a le Kapeneta na tuleia le mea lea. Leaga a le faia le mea lea, e te oti lava ma le mataga lea. Silasila totoa, faalogo lelei i upu. Faalogo lelei, faafofoga lelei i upu. O lona uiga, Tofilau ua taumafai e alu ese lona mafaufau. Just leave it like that. Just leave it. Tuu ia ia e faitalia le Observer ma latou tuuaiga. I lau a faapea na e faafogafoga lelei i ai, na e na manino ai lea o lau tali le fai atu. Tusa o lea ua fai mai Tofilau, Tuilaepa, o oe lea na tuu atu ai mea tau faasalalauga. Tatou alu ai faapena. Just leave it like that. Faitalia le Observer latou po o a latou mea e toe iu ai i le Observer. A o ia la, o ia la le, o ia le rep o le Kapeneta lea na fai atu. Fai, fai le su lea. Lea la ua tatou vaai i le nature, the real nature o le tagata. Yeah, fai foi o lau lea analysis. Lau lea analysis, and how do I analyze ia le talanoaga lea. O lea na talanoa i le su la e fai i Ausetalia, a lea faamatala le mea lea. O le ala le tala, lea ua tae taai mai ai faafala le Kapeneta. O le manatu o le Kapeneta, Tofilau, fai le su lea. A le faia, e te oti a ma mataga ia. E sao pe sese? Am I right? Se tau faaleaga la le mea lea ou te fai atu. That is my analysis. O lau lea tilotilo. Vai foi lea ou te le o faaleaga se tagata. A lea ou te avatu lau vaai i mea e fua i ai le mea lea. Leaga aisea, ua sapa ese le fesili, ese le tali. Ae faafofoga, usi le faafofoga. Faaauau atu pea le. Ua nofo le Observer ma, ma, ma tā, a o le faapea o le, i le fonotaga a le Palemene na faia ia Iuni i le tausaga lea, na lauga faatoese ai Tofilau i totonu o le Palemene ia Iuni i le tuuaiga i lona faaaogaina o tupe. I ina la lea na ala ai ona matou naunau e fai faamasinoga, ona e le se lauga a Tofilau na faia. O le taimi la na aumai ai lava le polofesa o mea tau faasala, i mea tau faapea mai fafo, mai Australia. Mea tau faasalalauga. Ia, le mea tau agasala faapenei, solitulafono. O ia la na na tuuia le Observer. A o le fesili la a le tamaloa, faapea, lea e te molimau na fai le lauga ia Iuni. E leai se faamaumauga o i ai i le i le Hansard po o faamaumauga a le Palemene na lauga Tofilau i se mataupu faapea. E te, o le a sau tala, ou te faamaonia na lauga. E fai atu loa lea o le o le o le o le o le Faamasino. E e i ai se mea e te faamaonia ai na lauga? Ioe, e i ai lau api, le notebook. E te E te faamaumauina ai la le lauga lea ma e tusia, ioe, o le masani lava lena a matou. Ia, na oso ese loa le tamaloa i le atamai o le tamaloa, tatai loa le mafaufau o le observer, o le pule o le observer i isi mataupu. Na ona alu lava e le i umi ae toe liliu mai lava le tamaloa faapea, o i ina lau api lea na tusi ai mea ia. Fai mai leai, a fea o i ai? Ua mu, o le masina na mu ai, o Aperila. Ia ua uma le faamasinoga. Afai na mu ia Aperila, a o Iuni lea na nofo ma faamaumau ai, a, o i lea na maua ai le sao. Ma o le iuga foi lena, e leai se lauga faapea na mama i ina ma le igoa o le toeaina. Ma faataunuu ai loa le matou manao a i tuuaiga, leaga na mataga tuuaiga, a o lea la ua maua ai i i, fai mai sa tusitusi i lalo o lana api, tamai notebook, a ua mu i le masina, i le afi na mu ai lona ofisa ia Aperila. A o Iuni lea fai mai na lauga ai ma tusi i lalo o le api, a ua leai se api. O le taua la lena o le a foi o le faamasinoga lea na fai. Ae le i faapea na manao le toeaina e faamagalo. A o matou la le Kapeneta lea na uunaia le There you go. Taimi lena o lea There you go. Ua. E a Samoa lau faafofoga. I tonu lava le disappoint. Talofa ia Tofilau. Ah, fai mai Tofilau. Na manao ai ia e let go le mea lea. E alu alu ai loa le se le observer. Ae faaaoga e loa le toeaina le plural tense lona faaaogaina. Na manao lava le toeaina e aua le faia. A o matou lava le Kapeneta. Ae a faalogo i le amataga, o ia na tofi e Tofilau e feagai ma mea ia. Oe. So, Samoa, na ou fai atu lava faapena, ae fai ane lau faaiuga. E oo lava i le auvaega ia e palavale mai ate au i luga i i. Aisea? Leaga foi e fia sui i le mea lea. Ioe. Lea ou te fai atu le tala. A faapea ua ia te oe ma au le mafaufau lelei o le Atua e avatu ai le tala sao ia te oe, lea la ua tatou faalogologo. Na manao Tofilau, aua le fai se mea. Ae fai mai la ia le toeaina i i, matou a le Kapeneta, faaaoga e le toeaina le upu, plural, le Kapeneta. A o ia toatasi, o lona mentality na even now lea tatou te vaai i ai. O le a? O ai lea ua falepuipui i luga o Tuilaepa? King Faipopo. O ai ma isi taulelea na ua i totonu? Na. A o lea, let me tell you, a na faapea e tulai mai Tuilaepa e oo i le taimi nei, toeitiiti fia sefulu tagata ua falepuipui. O lona sootaga foi lea i le Ofisa o Leoleo. E faatinoina le mea e manao i ai. Lea lea ua ou talanoa atu ia oe, o lau analysis lea i le la talanoaga lea. A e faalogo lelei fesili i le amataga, sese i sini ma lana tali lea e tali ai. Fesili i le moliaga, ioe, ae avatu lana tali, taumafai e faamatala lona lagona, ona personal feelings. Ioe. E leai la, e le o le tuivalea le tatou polokalame. E manino lelei ma malamalama. A tatou o foi e faamatala mea tau o le defaming, defame, tau faaleaga, ma masau, lea, o lau galuega faamanino ma faamalamalama. Ioe. Ua faalogo i le faaaogaina e le tamaloa o le upu Kapeneta. Na musu lava Tofilau e fai lea mea. A o matou a le Kapeneta na tuleia. Aisea? Leaga e oti lava ma mataga ia. E sao pe sese? E sao pe sese? Ioe. Lea lava e fai atu le tala. Ua lava ia kala i lenei po. Tele se mea o le o totoe faamolemole tatou producer. Ia se i tau ia ia, ia le tina o tamaiti o le producer. E a le mea o i ai tatou. O tai uma le mea. A foi. Ia la faapena mai nei la laupupula o lea e tau faamama sole. Ua tau augata la ma le producer a tatou alii e le i taitai le tatou polokalame alii. Ia, a, toe tā laitiiti atu o si Mesia, ia ona. Ia, usi mai pea lau faafofoga. E loia sili le tamaitai lea o Brenda. Ah. Na ou amia foi la Brenda, tete'e i ai Brenda vaai i le vaai mo mea o taiala na e a le Kapeneta a Niu Sila. A i ai se Minisita a e tuuaia i ni faaiuga na fai a o ia ave tauavea le Malo, e tauave e le Malo le tau. Ia nga la faatoa malamalama ai foi Brenda i lena mea. Ah. Malo, faafetai. Ia, aua e pei o le mea lea na ou tau tulitulia atu ai lou finagalo i le mataupu lea i le va o le Malo ma le au faasalalau. Aua e talu ai nei lea na saunoa ai se tasi o Minisita o le Kapeneta o lo o i ai nei e le toe fia talanoa i le Samoa Observer. A o lea ou te manatua taimi o e tulai mai ai, e i ai lava au saunoaga e te saunoa ai faatatau i le media, ae le faapea e te faasaā le media. O le a se taua o le galuega ia? O le mafuaaga ou te faaaogaina ia faaaogaina avanoa na, ou te faasaoa ai se media, ae faasao la i le tulaga o le faamatalaga ou te avatua. Ia, ae e le mafai lava ona ou taofia, ia e pei foi ona ta talanoa i le isi aso. Na omai ia se savali mai Papua New Guinea, e fia fesili mai ona latou maua le a foi le tala. O nisi vaiaso e faatolu ona matou feiloai ma le media ma ou faamatala i ai ia ni mataupu ma taumafai foi e aumai latou fesili ma ou taumafai e tali. E le faapena la oe i Papua New Guinea. O le a le uiga o lau tala? E ono masina e le mafai ona matou e vaai le Palemia. Le Palemia. E le maua sona avanoa. Ia ona ou tali lava lea ia e eseese lava. Ia te au ia, ma lau lou mafaufauga, o le o lou tuuavanoa i le media, pau lava lea o le auala e te faasaoa ai ni tuuaiga sese. O le omai o le media, aua e i ai foi le taimi e tau solomua le media ona fai faamatalaga faasalalau. Producer, ia se fai ma kape mai sia ka mea o le a. Ioe, la kau fai faalii mea a le tatou producer le, ioe, koe kiki a uma, ia faamolemole, onosai mai. Ioe. Ia, e sala i le musu le Minisita e toe talanoa i le Observer. E sala i le musu. Aisea? Silasila uma atu lava le lalolagi a Samoa i le bias. I le a? I le tau faaleaga o le nusipepa, le Observer. E le leaga la le tala a le Minisita lea na fai ai. E le leaga. Ana faapea o se nusipepa e tu ogatotonu e pei ona masani ai. Ioe. Ua le faapena le Observer. E ese le tala e fai atu e le Minisita, ese le tala e alu le Observer liliu. O le aafiaga lena o le media lea. A foi la le mea lena e... Lelei ai le tatou vaavaai totoa i mea. A o le fesili i le alii lea, la na te iloa lelei lava, o ai le Minisita? O le Minisita o Galuega Tetele. Faafia? Faafia na faaleaga e le nusipepa? Faafia na faaleaga e le nusipepa ia le Minisita? O ai la se Minisita valea o le a iloa atu e faaleaga ia, ae alu ai i ai? O mea ia Samoa, outou uma ia e lagolagoina ia le a foi, ia le Itu Agai, Tuilaepa ma lana tau faavalea lea o lo o fai nei i le atunuu. Ou te le ita i le tou palauvale mai ia te au, lea la ua faamatala atu. Ou te le ita, mea na ou te ata i le tou palauvale mai ia te au. Upu leaga, pule oe i le maualuga e oo i ai lau palauvale ma au tala leaga. Aisea? E tatau ona e malamalama i lau point. O le a lau point e le taumafai atu? E ala ona e ita ia te au, e te faasusususu faavalevalea ia Tuilaepa ma lana leadership. Ioe. O fea se Malo e taumafai e faaleaga se Itu Agai, e faaleaga le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo ma Minisita o le Kapeneta, e faaleaga i le a? E tutū faatasi ma le kamupani a le Air New Zealand, ioe, e against i le Faigamalo a Samoa. Winti winti. A fua nei la i le mea lea ua confirm mai ia pe faamaonia le contempt of court. A lea e faaleai ai ni tala o faia i ai. O le a mea na le talanoa mai i le mea lea? Le a mea le talanoa mai Tuilaepa ma lana tama lea i le contempt of court lea ua faamaonia? Ae te talitonu outou Samoa, e oo i ai le talanoa i le mea lea, ae te vaai foi la i le mimiloga o le mea. E mimilo lava oti lava le Faamasino Sili. E oti lava le Faamasino Sili o Samoa. Leaga foi e oo lava i le mea lea na lavevea foi laua i le contempt of court o la tala e fai i le Faamasino Sili. Ae le o faaitiitia. Ioe. E le o faaitiitia. Ae a tatou vaavaai foi la i le media a le tatou atunuu, e ese lava le media a Tuilaepa ia na o Tuilaepa. Mea na tou te fai atu ai, tou te talanoa loa i mea ia, ae vaai nei i le Malo tele lenei o Amerika. Tou silasila lelei i le taua o lou malamalama i media, Fox, CNN, tou te vaai uma i media ia, leai ma se isi e tu ogatotonu. E moni le tala lea e fai atu, leaga o lea ou te ola i totonu o le atunuu nei. E tofu media ia, na ona faafoliga mai lava e tu ogatotonu, e i ai lava le vaega e lilifa i ai. Ioe. So le mea lena a matou talanoa atu matou nei o lea e ola i fafo i atunuu tetele, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ioe, po o fea. Leaga o lea matou te filo i mea matou te vaai i ai i aso uma. E ese lava lou talanoa mai fafo, ese lou sau i totonu. E tai pei foi o outou na tou te pese mai Samoa. Fai mai matou te o atu i Samoa. E tautuleaga, a le uiga na o platforms ia nei matou te vaai atu i ai. E le faavalea e outou matou, le matou tilotilo totoa atu lava i mea o lo o tulai mai. Ioe. Ia lena. O le a le mea lea e tulituli mai e lau tama lea, le media, le au faasalalau. Ioe. Ia, ae o lau lea Samoa, o lau lea tuutuu atu. Ioe. O le uiga o le siufofoga o le taeao fou mo lau faafofogaaga, ou te tulai ou te talanoa e auiliili upu ma tala o lo o faia mai, ioe. E i ai le polokalame o le leitio i inei o le 19, fia foi, 17, 17 point something. E tau o le polokalame e tau o le vaega lea, o le latou matafaioi to protect the Christianity. O le vaega lena leitio lena, lea ou te manatua, o le K-Wave. Ia. O tagata foi la ia e latou te talanoaina mataupu nei, o tagata, po o le a le ituaiga angle le Tusi Paia e te oso atu ai, e tali mai lava, ioe, e faamalieina le loto. O lo latou matafaioi to protect the Christianity. Te foliga faapena lau auaunaga. Ia. Matou te, e le na o au. Matou uma nei matou te galulue ina ia tulai mai le Malo, o le Malo mo tagata o Samoa. Ioe. Ia, e tele oka oka e ni mataupu na ou sau ma au. Tuu ia isi mea ia ou te talanoa i taeao. Ou manatu Samoa, o le a seu lou vaa i uta. Ioe. Leaga ua faalelelei mai foi le pula a le tatou producer ua vaivai ua fia moe, ia ona e faigaluega foi taeao. I le talitonuga, ia, leaga o le producer moi lea ou te talanoa atu ai. Ioe, o le ituaiga producer foi lele e faigofie ona augata, ia, ne i te i foi ua oso atu ai ma lota ita foi feafea, le iu lelei loa foi ma le tatou polokalame. Ae ua manatu Samoa, lava lea mo lenei po. Ioe, tatou toe feiloai foi taeao. Aua ne i galo ia te oe, Samoa le atunuu. O le Atoa o Samoa, o lana faamoemoe le Aso Toonai nei. Manaia le mea e tau ai. Ia, 20 pe a totogi upfront, 30 pe a totogi i le faitotoa. Tatou fiafia ai, e faauma ai feau ma galuega o lenei tausaga, ia ae fai ai le kick off mo for next year. Ioe. Valaau mai lau telefoni 562, text mai, pe message mai ia te au pe a manaomia le ticket, ia e tatou te fiafia faatasi ai i le po o le Aso Toonai nei. E aua ne i galo ia te oe le Atoa o Samoa USA, ia o lena, o lo o matou tauaveina ia le Atoa o Samoa o le Malo Tutoatasi ma le Faigamalo Tutuila Manu. Uma ona matou lesitalaina le suafa faaopoopo i ai le USA ua mafua ai ona matou faatagaina i matou e faaaogaina. Ioe, mai ai Manua seia paia Falealupo, ia e pei o le uiga lena o le igoa Atoa o Samoa. E le taueseina Manua, e le taueseina Manono, Samoa lava o le Samoa. Ae mo le taimi nei, ua manatu ua lava ia tala, ioe, lava ia manatu mo lenei afiafi. Tuu isi mea ia, tatou talanoa ai taeao. Tatou te toe i inei i le aso a taeao, ia ona e feagai foi ia le tatou producer ia ma feau ma galuega o le aso a taeao. O le mea lea Samoa, le atunuu e, faafetai ia mo la outou fita faafofoga. E le o sio mai i luga nei ona o se fia iloa o se tagata. O a matou galuega faailoa mo outou ma faamalamalama ia te outou ina ia manino ma malamalama lo tatou atunuu i se vaega o lo o i ai le finagalo o le Atua i le taimi nei, seia i ai foi se taimi o le lumanai. A ua oo foi i lena vaitaimi ua i ai se suiga e tusa ma le finagalo o lo tatou Atua, then so be it. But as for now, tatou, we just go with the flow. Tatou o i le mea Samoa, aua ne i fosia e se isi lau palota. Palota i le mea ua e silafia, manuia ai le atunuu. O le taimi nei i le lalolagi, e fua mea uma i le taimi. O le taimi e fua ai mea uma. Meaning, e le mafai la e tilotilo la i le 40 tausaga in power ma le 4 tausaga in power, then you will tell the difference. O i ina tonu a faapea o se tagata atamai, e te faafofoga mai i lau tala lea e fai atu. O le lalolagi i le taimi nei, e fua mea uma taua o le taimi. O i ina e fua ai lau vaai i faigamalo e lua. Ia, ia manuia tele lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, le Kapeneta i alii ma tamaitai, Minisita Lagolago. Manuia outou faiva. Ioe. Ae ou te le i tuua, ou te manao lava ia malamalama Fiame lou Tamaitai Palemia, a i ai sou avanoa, faamalamalama. Na ou manino na ou faalogologo e faamalamalamaina e te le i sainia ia se mea e tau o se harmony agreement, but deeds of settlement. So ou te manao lava e te toe faamanino le mea lea ia Samoa, ina ia malamalama o tatou tagata. Not the harmony agreement, but the deeds of settlement. O ana si mea ou te toe pai e faauma ai lau tautua. Ae le aotelega ma le lautelega le atunuu e, faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, malo fai o le faiva. Na ua avatu i ou lima lau Afioga i le Fofoga Fetalai le kopi o le a? O le faasalaga o i latou ua lavea i le contempt of court, but because one of them e i lalo o lau vaavaaiga faale-Palemene, fai ma le amiotonu. Ou te le faatonuina, a o lau tuualalo ia te oe le uso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, silasila totoa i ai i mea ia ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Taitaifono o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, o oe lava o le Laauli a le Malietoa. E le o oe se Laauli, leaga e le talia i totonu o le falefono se taulealea ia po o se mea tau o se a, o se sao aumaga. E le talia i totonu le sao aumaga, na o matai o Samoa. Tasi lena pine faamau o lou finauina o le mea lea. E le talia e le tusa, a o ai na suia? Na sui foi e le HRPP. I le o atu ae le le fetaui ma le a, aisea? Seia vagana ua matai uma tagata. E faafefea vaega i totonu o le taulaga? Ioe, ua ala ai ona faamalosia ia le matai o nai vaega foi e palota i le au afakasi. Ioe. E le fetaui la na o lou palota, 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 ae le mafai ona e run o oe o le tagata o le vaega ia. Ia, o lena. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga, i a outou afioga. Lau Afioga i le le a foi, le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui a Tofia ma outou faletua, le Faamasino Sili, ioe, le Palemia ma le Fofoga Fetalai, afioga i susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, taitai o aiga ma itumalo o aiga taitasi. Pai atu la matou faatofa ia te outou i lenei aso. O outou uma, ioe, o taitai o aiga, ia, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. E faapena foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lou Sui Taitai, tainane le lautelega o le Itu Agai, faamanuia atu le tausaga fou ia ia te outou le Kerisimasi ma le tausaga fou. Alo ane outou sa, fai faalelei le tatou Malo. Aua le faamuamuaina a outou polokiki ma outou faaaliga mafaufauga. E leai se sao, e leai se mea e leai se mea aoga Samoa e maua ai pe a outou omai e faamatala lo outou poto faaleaoga, ae fai ni mea aoga mo le atunuu. Pau lava lena o le mea matou te manaomia. Matou te le manaomia le tou omai e faamatala mai o le a lau tikeri, o le a lou atamai, o le a lou poto, o le a le mea e te poto faapitoa. Matou te moomia ni tagata latou te aumaia mea sili e manuia ai le atunuu. Uma i i au tala, tatou toe feiloai taeao. La outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua. Soifua ma ia manuia. Goodbye, my seleni, o le a o te a Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, siuta ele Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Fa.